Nyang peurtama, nyang han teuucab kalimah syahadah watée geupeutalkin, nyang peurtama ureuëng durhaka ibu bapak. Nyoe han seulamat iman, na'udzubillah. Alqamah ka lheueh rasa. Alqamah udeb masa deungon Nabi, tapi beliau leubeh geuutamakan istri daripada mak neuh. Leubeh geuutamakan peurumoh daripada mak geuh. Sehingga watée sakét Alqamah nyawöng han teubiet. Geubeudôh peurumoh Alqamah geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, suami lôn sakét brat." Kheun Nabi, "Ya sahabat, datanglah ke rumah Alqamah. Apa gerangan mereka sakit dalam keadaan sakit parah?" Geubeudôh sahabat geujak geukalon Alqamah meubalek-balek. Rasa beurat untuk keluar nyawa han tem. Dudoe geuwoe sahabat, "Ya Rasulullah, Alqamah brat sakét, kamoe hana teuoh peugét." Dudoe neujak Nabi neutanyong bak istri Alqamah, "Mak mantong?" "Mantong, ya Rasulullah." "Na trok keunoe?" "Hana, ya Rasulullah." "Pakon hana trok?" "Hana lôn tukon, ya Rasulullah, mak hana geujak." Kheun Nabi, "Ya sahabat, tulông datangi bak rumoh mak Alqamah, tulông sampaikan siat lôn yue jak gobnyan keunoe." Geubeudôh sahabat neujak bak rumoh mak Alqamah. "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam." "Ummi, amanah Rasulullah, droeneuh geuyue langkah keudeh siat." Ban geudeungoe nan Nabi, mak Alqamah deungon teukopoh-kopoh geujak. Trok bak Nabi, "Ya Rasulullah, droeneuh panggil ulôn?" "Iya." "Ada apa, ya Rasulullah?" "Ummi, na nan aneuëk nyang nan Alqamah?" "Teuiem, Mak, teuiem." "Ya Rasulullah, lôn mohon, bék neupanggil nama Alqamah dikeue lôn, bék. Lôn mohon, ya Rasulullah, bék neuseubut nama Alqamah dikeue lôn, ya Rasulullah. Weueh that até lôn, ya Rasulullah, bék." "Ummi, Alqamah sakét brat." "Ya Rasulullah, bék, weueh that. 9 buleuen lôn kandong dalam kandongan. Lôn peulahé beusimbah deungon darah. Lôn rawat, lôn jaga, lôn seumanoe, lôn bi makanan. Sehingga lôn besarkan, lôn peunikah deungon sidroe ureuëng inong nyang tari, ya Rasulullah. Lheueh nyan dituwoe keu lôn, ya Rasulullah. Hana diingat lé keu lôn, ya Rasulullah. Diwoe hantom bak lôn lé. Uroe gét buleuen gét ureuëng diwoe bak mak. Minimal na ipuwoe makanan lôn nunggu-nunggu Alqamah na trok, ya Rasulullah. Bék neuseubut nama gobnyan dikeue lôn, bék. Lôn mohon, ya Rasulullah, bék, sakét that, weueh that até lôn." "Ummi, Alqamah sakét brat. Ummi peumeu'ah." "Han, ya Rasulullah, han, sakét that, lôn peumeu'ah." Kheun Nabi, "Sahabat, peusaho kayée. Peusaho kayée." Dudoe geutanyong lé mak Alqamah, "Ya Rasulullah, keupeue kayée?" "Tateut aju donya." "Ya Rasulullah, bék neuteut aneuëk lôn. Bék neuteut aneuëk lôn. Bék neuteut aneuëk lôn. Lôn ka lôn peumeu'ah, ka lôn rida keusalahan. Ka lôn peumeu'ah, ka lôn rida." Lheueh geukheun peumeu'ah ngon rida, geuplueng sahabat geujak kalon meukunok seurupong. Rupanya meusangkot nyawöng kana ngon mak mantong durhaka. Makanya nyang na mak, nyang na ayah, neuwoe aju nak lakée meu'ah. Takot-takot watée tanyoe sakratul maut teusangkot nyawöng susah keuluar, dan pun takot na'uzubillah han meudapat bahwa iman ureuëng durhaka ibu dan ayah. Maka nyang mantong mak, nyang mantong ayah, muliakanlah beliau, leubeh-leubeh adék-adék nyang gadis-gadis adoe meutuwah, utamakan mak ngon ayah di rumoh. Gata tawoe sikula, tawoe kuliah, kama, tatôb pintoe-pintoe, tasibukkan diri dengan laptop, tasibukkan diri dengan handphone, tasibukkan diri dengan perkara-perkara yang lain. Kadang mak di sawah, kadang mak di ladang, kadang mak kerja, kadang mak mita péng. Bantulah mereka, bantulah mereka. Kadang mak jualan, bantu mak jualan. Bék peutimang-peutimang tanyoe jeuet keu aneuëk. Bék nyang na cit óh seupôt, cok honda saboh, wét keunoe wét keudeh, pat nyang na kafe-kafe nyang lagak-lagak nyang mewah, pat nyang na warong-warong nyang le lampu, inan duek-duek ngon-ngon, telpon-telpon, sut HP-HP lam kantong, cuma selfie-selfie, mak lam blang, ayah lam gleh, aneuëk meuseunang-seunang bak warong, aneuëk singklet-singklet gaki bak warong, Cuma lagée nyan akhlak tanyoe terhadap ibu dan ayah. Semantang ibu masih ada, semantang ayah masih ada, pandanglah wajah beliau, muliakanlah beliau. Di saat ureuëng syiek meuninggai, na suara dari langét. Di saat mak meuninggai, na suara dari langét. Dulu kau mudah kau mendapatkan apa yang kau cita-citakan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan rezeki, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah apa yang kau inginkan mudah, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan keampunan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Semuanya kau carilah dengan susah payah. Meunyoe mantong mak ngon ayah lam rumoh, mantong na soe leueng paleuet lakée. Tapi uroe nyoe mak hana lé, ayah hana lé, bandum nyoe akan tacari dengan susah payah. Maka seumantong mak mantong di rumoh, seumantong ayah na di rumoh, nyan syeuruga titipan Allah di rumoh, pandanglah beliau, rawatlah beliau. Leubeh-leubeh kaum ayah. Droeneuh ayah bék neunomor satukan peurumoh daripada mak neuh. Lakée meu'ah ureuëng inong, kon kamoe meurendahkan droe. Kadang-kadang kamoe lakoe sampai lupa kepada ureuëng chik kamoe nyang di gampông. Kamoe peugét rumoh keu droeneuh mewah-mewah. Kamoe boh marmal, kamoe boh keramik. Tapi rumoh mak kamoe di gampông sana mantong mak geubloh di ateueh seumén jameun. Kadang seumén nyan ka beukah-beukah, meusipak lé beukah gaki mak. Tapi peurumoh marmal kamoe boh. Kipah angén, AC kamoe pasang keu peurumoh. Hansip siteungoh PK nyang saboh PK kamoe supaya diéh peurumoh empuk nyenyak. Tapi rumoh mak kamoe di gampông sana cuma kipah angén kamoe bloe. Nyang kipah angén pih kipah angén jameun, teutap udeb kon iweng aju. Imusu lé, tatampa lhée-lhée goe barô udeb. Nyan teuh udeb peukon iweng aju kipah, cok puréh pancéng ilée, na patah puréh sikham jampoh barô udeb. Dubnan mak kamoe, kamoe peulakukan. Tapi keu teumpat éh peurumoh spring bed, hansip silapéh dua lapéh, kamoe tambah bed cover. Tapi mak kamoe geuéh di ateueh kasô mantong, kasô watée lahé kamoe jameun. Nyan di kasô nyan pih ka meujalo teungoh. Watée tatiek lam uroe keu ôt, yo ibu uroe kasô. Tapi teumpat éh peurumoh spring bed tambah bed cover. Bed cover pih kamoe bloe nyang empuk nyang mangat diéh peurumoh. Imanoe peurumoh lam kama, pakék shower, pakék ié, ié dua-dua macam kamoe peugét. Tapi mak kamoe manoe bak mon, bak mon yub moh ideh. Tima, tima mantong kayée bak teungoh. Taloe tima geuboh sabah ka geubuliet-buliet. Geucrông teungoh malam, geusinthok putôh taloe tima. Gak seutôt tukok geucrông. Nyan ban mak kamoe. Seumeurah peurumoh pakék meusén cuci. Seumeurah mak kamoe ngon sikat, sabon sampan. Geucok bajée geuseupot-seupot bak meunjeueng barô geuadée. Tapi peurumoh kamoe deungon meusén cuci man. Di seumeurah mak kamoe magun mantong ngon tukok, mantong ngon bata geugandeng. Peurumoh magun pakék kompor gas. Mak lheueh geumagun, itam idong kana asap. Peurumoh kamoe pakék peungisap, bék meuasap idong peurumoh. Dubnan kamoe jaga peurumoh. Mak kamoe, bak peurumoh kamoe bloe méuh, tarék gaji watée buleuen muda. Kamoe tarék gaji puluhan juta, kamoe bloe méuh bak jaroe peurumoh, óh ijak bak pesta bék kalah ngon ureuëng nyang laén. Kalon bak euncien 5 manyam, taloe jaroe 10 manyam, taloe takue 12 manyam. Manyam-manyam mak blét blak-blak blét bak takue peurumoh, tapi bak jaroe mak kamoe karet ikat saka. Watée geupluek, watée geuploh saka na karet mirah sikrek, karet ijo sikrek geuboh, sampoe bak khauri mantong karet nyan, watée geupinah ka meuseupet jaroe. Dubnan mak kamoe, na euncien bak jaroe taroh lam keurupuk cinta cucoe. Nyan pun euncien atong nyan hana geusut-sut ho lam geujak. Silop peurumoh online. Macam merek, tapi silop mak kamoe, silop Swallow meusambo-sambong ngon taloe iboh. Dubnan kamoe peulakukan. Tapi sidum nan kamoe peulakukan peurumoh, satu yang kami minta, di saat kami pulang, senyumlah, senyumlah nyan pitan. Dub nan tabanting tuleueng tamita péng uroe malam-malam uroe, tapi watée tawoe rumoh muka manok yo. Mak kamoe geurawat kamoe, geukandong 9 bulan, geupeulahé kamoe sakét badan lagée geuwiet-wiet 40 krek tuleueng. Alian lahé kamoe geupeuab bu keu kamoe. Geukoh siduek-siduek kuneng geupeuék kamoe geulantoe dong-dong jameun. Geuhu-hu meusaboh lampôh deumi keu kamoe. Tapi di saat kamoe uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng rayeuk, ka na jabatan, ka berpangkat, ka na péng, lupa mak kamoe, leubeh kamoe utamakan keupada ngon-ngon kamoe dan istri-istri kamoe. Maka ayah-ayah meutuwah, abang-abang mubahgia, nomor satukanlah ibu, jangan kau nomor duakan ibu, karena syurga di bawah telapak kaki ibu. Sayang keu mak. Meunan cit abang-abang, péng nyang neurumpok neumeukat, péng nyang neurumpok neukeureuja, neubi keu mak, neubi keu ayah. Bék gadoh neupeukaya Wong Peng Hu. Nyoe ri na péng, ri neubloe pakèt, neumeu'en chip, ri na péng, ri neubloe pakèt, neumeu'en lé seulop. Peue kon silop tu? Hana dupu-dupu dum nyan. Abéh péng, mak hawa geumi guréng hana. Adék-adék nyang gadih juga demikian. Sayang keu mak adoe, sayang keu ayah. Nunggulah saatnya ibu akan pulang ke rahmatullah, tanyoe tinggai di donya teungoh hana pat lé tapandang. Nyan mak, berarti nyang meukeumat lidah watée keuneuk maté ureuëng durhaka ibu dan, cara lakée meuáh bak mak ngon ayah beda ngon ureuëng laén. Meunyoe ngon mak meunoe, "Mak, rida keu lôn beuh, ayah, rida keu lôn beuh." Nyan meunyoe ngon mak. Meunyoe ngon lôn, "Teungku, mana syah? Ma, lheueh batée ma." Nyoe ngon lôn. Tapi nyoe ngon mak, "Mak, rida keu lôn beuh, ayah, rida keu lôn beuh." Rida ureuëng syiek, rida Allah. Murka ureuëng syiek, murka Allah. Maka ngon mak beuabéh-abéh lagak ngon mak. Ya, ureuëng inong pih lagée nyan. Nyoe nyang na lakoe lakée meuáh juga rida kheun. "Bang, rida keu lôn beuh." Ha. Ilôn yakin ureuëng inong lakée meuáh ngon lakoe sithon sigoe. Uroe raya. Nyan pih kon lakée meuáh meudeh jok jaroe sigoe ngon jamé. Encok yu. Encok, encok, encok tan malée gok-gok keunoe ka. Peue jeuet meunan. Aci neukheun sigoe, "Bang, man ku jeuet keu abang keu lakoe?" Jeuet. Ya terserah, ya romantis lah. Ayang jeuet cit, adik, abang, papa, papa. Nyoe mantong igoe roh papa. Nyoe hana igoe kon papa, fafa. Hampah lé nyan. Terserah romantis. Nabi sendiri watée geupajoh makanan, Nabi geulakée ié bak Aisyah. "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, tabi ié keu lôn. Tabi ié keu lôn." Di Aisyah geubeudôh geucok keu Nabi, "Bék, nyang gata jeuet tabi keu lôn." Aisyah beureumu, "Ya Allah, Nabi geulakée ié nyang teuma lôn jeuet." Geujok Aisyah deungon tersenyum-senyum malu, "Nyoe pat ya Rasulullah." Nabi kan geujép ju geuwéng-geuwéng geuseutôt teuntang-teuntang beukas bibi Aisyah. Nyang ban geutueng até. Nah, Aisyah teutunduk malu geukalon buet Nabi geuwéng-geuwéng geuseutôt teuntang-teuntang beukas bibi Aisyah jép. Jadi Aisyah nyang ban seunang geukalon tingkah laku Rasulullah. Maka jih geuajarkan keromantisan lé Rasulullah. Meunan cit tanyoe ragam teuh lé tapajoh keuripek kadang geurah. Ma ureuëng pajoh keuripek ka lagée leumo pajoh jumpung. Geurah teuh. Lé tapajoh keuripek takheun bak peurumoh, kacok ié keunoe bacut. Kheun peurumoh, "Pat talong jép." Laén kacok, batuk kah. Nyang meunyoe keu lheueh nyan neuulang, "Hinoe hak baru batuk, oh." Nyang beurokon neucok lôn neumé-mé ulée-ulée hana batuk, oh. Nyang beurokon ya Allah nikah, neumé lôn ulée-ulée, neumé lôn geudeh ulôn hana batuk. Nyan inoe ka peunoh rumoh ka batuk. Sabab aneuk ka teukan caprolek ka batuk. Cakap ureuëng agam. Sayang keu ureuëng inong bacut. Nyoe jasa ureuëng inong nyang han ék tabalah. Ikandong aneuk tanyoe nyang padum-padum boh sapo kan. Padum boh sapo kan. Yang Subhanalladzi asra bi abdih. Allah memperjalankan hambanya. Hamba, maksud hamba di sini, Na tuboh, na nyawöng. Berarti asli Nabi nyang ék u langét. Asli Nabi, keuneurôh. Keuneurôh asli Nabi nyan. Jadi nyang ék keudéh u langét asli Nabi. Karena dalam ayat abdi, abdi hamba, maksud hamba na tuboh, na nyawöng. Keuneurôh. Kan subhanalladzi asra bi ruhi, meunyoe ruhi ya roh ék u langét, nyoe keuneurôh langsung Nabi ék. Teuma Teungku, Nabi geupeuék u langét lé Allah. Peue Allah langét? Kon, kon keu langét Allah. Allah ajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah neuajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah ajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha, leubeh tinggi Nabi Muhammad geuajak bicara. Kon Allah i langét, Nabi geuék u langét. Meununggu kana ayat, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Kon bersemayam, kon duduk. Allah menguasai aras. Peuneujeuet Allah nyang paleng raya aras, nyang paleng raya peuneujeuet Allah aras, nyang paleng banyak malaikat. Nyang paleng banyak malaikat, nyang paleng raya aras. Aras. Kaji watée neupeujeuet aras lé Allah geuyue beuet bak malaikat, han sanggob, kana rayeuk that aras. Dudoe Allah neupeurintah bak malaikat geuyue baca, "Subhanallah, subhanallah." Jadi lheueh baca subhanallah lé malaikat, phui aras bisa geuangkat aras. Maka jih zikir subhanallah nyan zikir meringankan badan, meringankan yang berat-berat. Jadi Allah kan geuduek di ateueh aras, menguasai aras. Teuma Teungku geupeugah Nabi neukalon Allah deungon mata keupala, nyan lagée tanyoe takalon buleuen di yue bak u. Peue tanyoe yue bak u, peue buleuen yue bak u. Takalon buleuen di yue bak mamplam, peue tanyoe yue bak mamplam, peue buleuen yue bak mamplam. Tanyoe yue bak mamplam, buleuen pane yue bak mamplam. Takalon buleuen di yue bak sawét. Peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét. Tanyoe yue bak sawét, buleuen ka yue bak sawét. Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah kan di Sidratul Muntaha. Karena Allah tidak bertempat. Allah tidak berbentuk. Tidak bertempat, tidak berbentuk. Maha suci Allah daripada enam jihat. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri. Maha suci Allah daripada enam jihat. Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah. Teuma Teungku watée tameudoa jaroe u langét goh. Jaroe u langét, karena rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét. Maka meunoe. Rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka meunoe. Meunyoe beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana idéh mandum. Punca jih idéh. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét, kon Allah langét. Nah. Alheuh nyan Allah tidak bertempat. Makanya bagi Allah bék na peuet boh kalimat bék na keu Allah. Peuet boh kalimat bék na bak Allah. Pertama kalimat aina. Aina, di mana Allah? Bék tanyong-tanyong di mana. Karena Allah tidak bertempat. Yang kedua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang keulhèe kalimat mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Yang keempat kalimat aina, mata, kaifa, kapan Allah itu ada, di mananya Allah, alheuh nyan kam, kalimat kam, berapa Allah itu, nyan bék na. Jadi bék na bak Allah peuet boh kalimat. Pertama kalimat aina, keudua kalimat mata, keulhèe kalimat kaifa, keupeuet kalimat kam, berapa Allah itu, jangan ada. Makanya, meurunoe ileumèe tauhid mangat taturi Allah, bèk roh tapeugah Allah geuduek i langèt. Poh 3 malam geutreun, teuh ék lom, peugah Allah geuthèe tarek ék-ék treun. Hanjeuet. Ha, maka jih ni, beudôh gurèe neupeurunoe sifeuet 20. Na mak beuet sifeuet 20 kan? Nah, alhamdulillah. Sifeuet 20 padum boh? Hah? 20. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Jadi, nyang wajéb bak Allah 20, nyang mustahil 20, nyang harus saboh, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah 9, 41 tambah 9 geunab 50. Nyang geukheun akaid iman. Meunyoe sifeuet Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 lé Abu Hasan Al-Asy'ari dengan Abu Mansur Maturidi untuk menolakkan perdebatan masa udeb beliau. Dum 20 boh geutuléh hanjeuet tameurunoe, meunyoe geutuléh 100, hanjeuet geubuléh, ya. 20 boh mantong geutuléh, ya sakét ulèe dia. 20 boh geutuléh, wujud. Meunyoe takheun jeuet, kan? Ya. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20 boh. Allah itu wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana idahului lé hana. Itulah Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Oh, tapikir-pikir, ha, ék lé pikir, nyang Allah. Jadi, meunyoe trok pikiran tapikir, nyan gohlom taturi Allah. Maka neupeugah lé Allah, "Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir tentang zatku," kheun Allah. Pikir keu peuneujeuet lôn, bèk pikir-pikir keu zat lôn. Maka jih pikir keu ôn pisang mantong, peue jeuet watèe ijo geukheun ôn pisang, peue jeuet watèe ka tho kheun ôn keurusong. Peue jeuet, eh? Ah, pikir keunan mantong. Nah, bèk jak pikir-pikir kiban Allah, hanjeuet, hanjeuet. Allah hanjeuet ragu, Allah hanjeuet waham, Allah hanjeuet zan, tapi Allah beujazam, beuyakin keu Allah. Beuyakin keu Allah. Ya, hanjeuet ragu, hanjeuet waham, hanjeuet zan, tapi beuyakin keu Allah. Ah, makanya Nabi geuék u langèt, geujak cok seumayang. Tapi Nabi sigohlom geuék u langèt, Nabi neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail pat nyan? Sampéng Ka'bah. Inoe ramé ka ureueng jamah Ka'bah? Ramé, ramé ka ureueng kalon Ka'bah, ramé? Ramé bak kalender. Keupeue bak kalender? Ka'bah, Ka'bah. Ibadah mata lima, ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon air Zam-Zam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Nyan ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zam-Zam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Geujeuet nyang na péng beurangkat aju jak kalon Ka'bah. Beurangkat. Nyoe meuh teungoh meuhai, peubloe aju. Padum manyam ka leupah. Bèk teuka göt tuha barô peubloe eunteuk. Teuka ék peusawat, awai ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe peusawat, kacok aku. Icok lé pramugari beutamong dalam, itanyong, "Nomor berapa, Bu?" "Hana ududum." Icok lé pramugari, "Duek bak ini, Bu." "Ibu nomor 28 ya?" "Enggak." "Sini, Bu, ini kursinya ya, Bu, ya?" "Enggak." "Ibu pasang sabuk ya?" "Hana ududum." Ipasang lé pramugari. "Ini, Bu, kopernya di atasnya." "Enggak." "Nunggu sebentar ya, Bu, ya. Kami siap-siap dulu ya, jam penerbangannya." "Enggak." Na ranup. Pane ranup bak awaknyan? Maka jih teuka gét tuha teuh. Hampa hali. Nyan watèe po pesawat, ka tanyoe watèe po kareuet lôn kareuet. Ya Allah, kareuet lôn. Ka peutreun, teukeudi peutreun pat tatreun. Maka jih meunyoe ka tuha hampa hali. Jantong dah hana paih lé, kan? Maka jih inoe beurangkat, inoe beurangkat. Nyang na murah rezeki, ka jeuet beurangkat. Jak haji, jak umrah. Nyan tateumé kalon Ka'bah. Indah that enteuk kalon Ka'bah. Oh, ya Allah, luluh hati enteuk di Ka'bah. Luluh hati di Ka'bah. Man teungku teukeudi trok keudeh hana utoh peubuet. Hana hék jih peubuet. Sabab rukon umrah hana rukon baca, rukon jak-jak. Ho ya jak gob na jak tanyoe. Teuma bèk balek jak kan. Keulileng Ka'bah. Maka jih meunyoe ka nèk-nèk bèk lé tajok buku. Meunyoe tajok buku, sibok ngon buku kan. Igoe keulileng Ka'bah nyang sibok ngon buku. Igoe keudeh jak nyang keudeh kan. Maka jih meunyoe ka nèk-nèk hana lé nyan. Baca sampéng Ka'bah, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nyan mantong baca. Keulileng. Ma nyan kon jeuet teuh. Hai zikir ka biasa-biasa nyan. Babak sa'i nyan ju baca. Meuseu dah hana neubaca sapeue, neuiem tok sah cit. Dak woe gampông pai woe pane woe, woe umrah. Umrah peue? Umrah diam. Hana baca sapeue. Jak-jak tok. Sah cit. Hana payah. Ya, karena rukun umrah hana rukun baca. Rukun jak-jak. Pertama niet, kedua tawaf, keulhèe sa'i, keupeuet koh ôk, keulimong tertib. Nah, tu meunyoe rukun haji nam tamah padum boh teuk. Nah, beurangkat umrah nyak rumpok kalon Ka'bah. Nyoe insya Allah silôn kalon cit wajah-wajah ureueng mudah rezeki mandum geubri lé Po. Amin. Oke, thon ukeue nyoe ka leupah mandum. Lôn kalon wajah-wajah pisang ka leupah umrah. Aléh alam barzakh, aléh keu umrah. Insya Allah. Boh ka ilée. Mudah-mudahan panjang umu, sehat badan, beutateumé jak saweue Ka'bah dan Madinah. Lheueh bak Ka'bah beurangkat Madinah. Madinah, oh, disinan meurumpok sahibul makam, meurumpok kubu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Soe nyang ziarah kubu Nabi? Indah keudeh jak bak kubu Nabi, meuteumé bi saleuem langsong. "Assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Geusé saboh tapak, bi saleuem keu Saidina Abu Bakar. Geusé saboh tapak teuk, bi saleuem keu Saidina Umar. Inan ma indah inan. Lam Masjid Madinah padum boh kuburan? Tiga. Kuburan Nabi Muhammad, kuburan Saidina Abu Bakar, kuburan Saidina Umar. Watée wafeuet Nabi, neuseumiyueb Nabi ka lam kamah. Aisyah, istri Nabi, sabe-sabe geujak ziarah kubu Nabi. Geutamong bak kubu Nabi, geujak ziarah. Tapi pakaian Aisyah seperti suami dan istri. Maksud jih, teugeujak bak kubu Nabi, pakaian Aisyah lagée pakaian suami dan istri. Keukai lé, lambat laun wafeuet Saidina Abu Bakar. Geuseumiyueb di sampéng kubu Nabi. Aisyah pun geuziarah juga. Watée geutamong bak kubu lom, nyan pakaian Aisyah seperti anak dan ayah. Maksud jih pakaian Siti Aisyah watée geutamong bak kuburan lagée pakaian suami dan istri, lagée pakaian aneuk dan ayah. Lambat laun meuninggai-lah wafeuet Saidina Umar, meutamah kuburan saboh teuk. Disinan kheueh Siti Aisyah beurubah pakaian, tidak seperti suami istri, tidak seperti ayah dan anak, tapi lebih menutupi karena ka meutamah kuburan bukan mahramnya. Maka jih mak-mak nyang jak lampôh kuburan, nyan pakaian payah jaga, karena lampôh kuburan kon mahram droeneuh. Ureuëng jak lampôh, ureuëng, teungku ureuëng inong jak-jak bak kubu, jeuet meunyoe ék neujaga keuhormatan. Nyang peurtama, bék teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Jeuet jak bak kubu. Tapi ureuëng inong jak bak kubu, biasa watée ureuëng agam peutreun manyét lam kubu, na ureuëng inong nyang likot jak jingeuk manyét. Ha, meunoe ka jingeuk. Jaroe bak bahu Pak Sekdes. Kon Sekdes inoe, kon Sekdes gob. Jadi di goyang geupaleng. Oh, kah gob mak jual napu. Sabab nyang mat mungkin ya haba nyan. Aci meunyoe mat nek, hana muho kon jak woe keudeh. Maka jih salah ureuëng inong kon bak jak bak kubu, bak teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Meuteupéh bahu ureuëng agam, meuantok-antok bahu ngon ureuëng agam, nyan inan salah. Nyang keudua, mubloh-bloh kubu. Teuinjak-injak kubu. Nyan meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Kaji kuburan nyan hana jeuet teuinjak kan. Nyang leubeh bahaya lom, jak bak kubu kana yo keu pacat. Duek batée nisan gob. Hana treun-treun. Ikheun peue jeuet teuh batée, ya pacak lom, ma peue jeuet teuh batée jrak gob. Nyan duek ateueh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Maka nyang jak-jak bak kubu, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, jaga beuleuheun-leuheun kuburan. Bék sampai meubloh-bloh kubu, meuduek ateueh kubu. Sementara semen nyang na di samping kubu nyan kon kubu. Nyan semen nyan pun hana jeuet peugét lampôh kuburan. Karena lampôh kuburan siteungoh abad jeuet tanom laén, hana jeuet tatanom ka keunong semen. Maka jih kuburan umum bék peugét-peugét binéh. Meunan aju biasa aju mantong. Nyang peugét-peugét binéh kuburan ikeue rumoh. Tapi meunyoe mak jak tanom droe di ikeue rumoh, wakaf ilée tanoh. Wakaf ilée barô seumiyueb. Meunyoe hana neuwakaf, teungoh ipeubloe kubu. Ipeubloe lé aneuk singoh. Itanyong lé toke singoh, "Padum lampôh droe keuh?" "Lampôh lôn." "Nyan lampôh droe kubloe nyan, 2 juta simeter. Tapi nyan kuburan nyan kiban kuburan nyan?" "Asai lagoe 2 juta kuburan teumalam gadôh." Kuburan-kuburan dipindah tu. Makanya meunyoe ka tawakaf, meunyoe ka jeuet keu tanoh wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Hana jeuet peubloe, hana jeuet gantoe, hana jeuet hibah, hana jeuet waréh lé. Gaji sigohlom teumanom wakaf ilée. Sama lagée masjid. Ureuëng peugét masjid, urus surat wakaf ilée. Beuka leungkap wakaf, barô peugét masjid. Bék hana peue-peue ka gleng ju masjid, singoh ipeubloe masjid lé po tanoh. Igob hak ipeubloe sabab tanoh gob. Maka jih hana jeuet peudong masjid meunyoe kon tanoh wakaf. Pakon takot-takot ipeubloe masjid teuh. Peugah teusalah gob, panitia salah, hana urus surat wakaf ilée, peugleng-gleng laju bak lampôh gob. Maka jih bahaya. Ya, mak jeuet jak bak kubu dengan catatan jaga norma-norma kuburan. Yang kedua, ladôm ureuëng inong han sanggob. Watée geupeutreun manyét lam kubu, ureuëng inong leumiek ladôm, leumoh. Leumiek reubah aju, lam leumong ketua pemuda. Han tamat ulée keunong batée, óh tamat peurumoh gob. Sama lagée ureuëng jak kalon kureubeuen, watée geusie kureubeuen, sunat kalon, kon wajéb, sunat kalon kureubeuen tanyoe. Nyan pun meunyoe sanggob kalon darah. Meunyoe reubah sigoe ngon reubah leumoh, bék jak. Teuh darah, reubah juga nyan, nyan bék jak. Sunat kalon kureubeuen tanyoe. Karena kureubeuen buleuen haji kan? Ha, kok sunat kalon watée geusie. Ha, teuma ladôm kureubeuen na geubalot ngon ija putéh. Tapi meunyoe bak lôn bék balot leumo ngon ija putéh. Teukeudi na ija putéh, jok bak teungku. Yue balot badan teungku mantong, geusie teungku. Eunteuk ija nyan geucok keu teungku, geucok bajée jeuet khutbah Jumat. Nyoe tabalot leumo, reubah leumo. Keunong darah. Ijok cit keu teungku, geupuwoe teungku, geurah, geucok keu bajée, ipeugah bajée leumo. Maka jih bék-bék ibalot leumo. Teuma teungku watée kureubeuen na boh-boh budak bak leumo. Nyan geukiaskan watée Nabi Ibrahim watée geucok Nabi Ismail watée geumé ka geuyue seumanoe ilée, geupungoe-pungoe boh budak-budak. Angkot ladôm ureuëng geucok keunan hana peue-peue. Tapi nyan kon wajéb. Man meunyoe roh muboh liek bak leumo agam bagi ndeh. Ha, maka jih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong. Hah? Lagèe ureueng ikat ija putéh bak ulèe kuburan. Maksud meuninggai lôn. Ha, nak jak bak kubu lôn, nak ikat ija putéh bak lawah lôn, bèk, bèk neuikat. Bèk. Kiban cit Teungku, neucok ija putéh nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu lôn. Neubloe ju ija putéh meudua mètè, neujok keu aneuk yatim neuk, nyoe pat ija beuh. Alhamdulillah. Lam até droeneuh, ya Allah, neupeutroh pahala keu Teungku Asna putéh. Nyoe neulhak com bak lawah lôn nyan. Ujeuen rhah, angén phon, mata uroe teut. Trép-trép ija nyan itam. Gok-gok hai jak kubu lôn, peugah burông mak ulèe kubu lôn. Nyan neuboh-boh ija bak kuburan nyan mubazir nyan. Mubazir mantong, bèk-bèk nyan. Na goe bak kubu-kubu teungku. Kok nyang lhak nyan peue teungku peue tanyoe? Tanyoe lhak keu teungku. Pane na teungku bak lam kuburan, na geubeudôh gak peugah, "Lhat-lhat ija bak kubu lôn na geuyue." Hana, teuma teukeudi ka geuikat ka keuh, hana peue-peue, cuma nyang peureulèe peugah leubeh manfaat tajok keu aneuk yatim taniet keu ureueng lam kubu ketimbang taikat-ikat bak lawah. Maté bak lawah. Ha, nyoe kheun geutanyoe peue kheun? Bu panji kheun. Nyang keujeuet nyang nyoe-nyoe mantong. Lagèe ureueng troe blang, wot kanji, wot kanji binéh blang, boh lam bruek, jak peuduek lam blang, geupeugah hak blang. Pajan blang kai pajoh kanji? Hana tanyan. Wot kanji, jok keu aneuk miet, jok keu ureueng tuha, geupajoh kanji untuk seudeukah dapat menolakkan bala. Bèk jak boh-boh lam blang. Nah, mana nyang nyoe-nyoe mantong bayangkan kon. Bokah. Jadi, di Madinah na kubu Rasulullah. Tamong Madinah, jak bak nanggroe Madinah, bi saleuem keu Nabi. Cuma nyang éh-éh bak hotel sampéng kubu Nabi, beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubu kekasih Droen, ya Allah." Beuna na lam até. Bèk éh deh bak tingkat 200 kheun lom mangat that éh, na mangat Nabi miyueb. Beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubur kekasih Droen, ya Allah." Beuna meunan lam até. Meunyoe éh di sampéng Ka'bah, bèk meunyoe gaki ateueh Ka'bah. Nyoe gok geudipeureubah rueng timang gaki ateueh Ka'bah. Hanjeuet. Hanjeuet. Bah gaki ateueh idong ngon hana peue. Nyang bèk ateueh Ka'bah gaki. Ha, meunan. Alheuh nyan Imam Maliki, Imam Maliki. Pak meurumpok. Ana, Imam Maliki gurèe Imam Syafi'i. Imam Maliki meunyoe tamong nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Rasulullah. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki geujak nanggroe Madinah, han geurudah ié babah seumbarangan, takot ié babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki na peureunah trok ureueng bak gobnyan. "Assalamualaikum ya Imam." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Imam Maliki, "Peue na? Lôn jak keunoe bak droeneuh, lôn yue baca hadis Nabi saboh keu lôn." Kheun Imam Maliki, "Gét, tapreh siat." Tamong Imam Maliki u dalam, neupakèk bajèe gamis, bajèe jubah, pakèk imamah. Yak nyang meupalet-palet bak ulèe teubiet iku nyan imamah. Kon keumamah, keumamah surèe. Imamah. Nyang palet-palet bak ulèe teubiet iku. Nyang lagèe lôn tiek nyoe, nyang palet-palet bak takue, ghutrah. Nyang bak takue, ghutrah. Nyang tiek siblah, siblah u likot, siblah u keue, nyan burdah. Nyan teungku-teungku pakèk na, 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 bèk enggok lapék meja, bak teungku kon, kon, kon lapék meja kon. Na, na, nyan. Hah? Nyang bak ulèe meupalet-palet imamah. Nyang bak takue ghutrah. Nyang rhot siblah keu likot burdah. Nah, teuma ladôm gurèe-gurèe peulom nyang baca khutbah geupakèk. Teukeudi eunteuk imum chik hana geuturi khatib, ban deuh ija geuteupeue ju. Oh, ka trok ipat teungku khatib. Geujak aju teungku nyoe ka batèe khutbah. Oh, ka lôn. Man teungku na ija ko? Ata gok bak kulah tinggai kulah keunoe. Keujibèk lak-lak barangkaho baca khutbah eunteuk. Nyan Imam Maliki pakai imamah, geupakai minyeuk wangi, pakai gamis, pakai jubah, baru geuteubiet. Meurumpok jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma sebatas geubaca hadis Nabi, Pakaian-pakaian lagée pakaian Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Keu jeuet tanyoe ngon Nabi beuna adab. Na ulama geuseumeubeuet teungoh geubaca hadis Nabi di Keumurib. Rupanya na kala itamong lam bajée. Kala, kala jengking nyan. Itamong jok lam bajée, ikab jok nyan. Ngieng geubaca aju. Han geupeureumeun kala. Ikab aju baca jok hadis. Abéh geubaca hadis, baru geubuka bajée. Ban geubuka kala. Baru geupinah. Ikheun lé murid, "Ya Syekh, ya Imam, pakon hana peugah kala bak kamoe lam bajée meunyo kamoe pinah? Peue jeuet hana neupeugah sapeue ka ikab kamoe biru?" Geuseuôt gurée, "Wahai aneuëk, wahai murid-murid lôn, meunyoe lôn peugah kala dalam bajée lôn, lôn teungoh lôn baca hadis Nabi, putôh hadis bak babah lôn, lôn peugah kala, bah dikab badan lôn hana peue-peue, nyang peunteng hadis Nabi bék putôh bak babah lôn, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah." Nyan adab. Geutanyoe uroe nyoe tadeungoe TikTok, na ureuëng baca hadis. Geubaca hadis lé Abdul Somad, qala Rasul. Geubaca hadis lé Buya Yahya, sabda Nabi. Gohlom sabda Nabi mupluk tatulak. Teungoh tatulak TikTok na azan, Allah. Teungoh tatulak TikTok na ureuëng baca ayat, tulak. Na ureuëng baca hadis, tulak. Na ureuëng ipok ilmu, ki, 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 nyang inan teudong. Lôn keuneuk tanyong, na adab ngon Nabi nyan? Na adab ngon Nabi nyan? Na, yo na meurumpok ngon Nabi teungoh? Ah, bak TikTok kok le ureuëng baca hadis. Baca lé hadis lé ulama-ulama nyang na di Aceh, baca lé sabda Nabi, qala Rasul. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, nyang inan teudong. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, inan ki, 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 teukem. Hana peuleueh-peuleueh. Ha, nyan nyang maén-maén TikTok, teukeudi lewat hadis, teukeudi lewat ureuëng baca Quran, neupinah, nyan hana adab deungon Quran, hana adab deungon Rasulullah. Ha, na yo neuh. Nyoe meunan Teungku ka keu lôn nyoe lôn peubloe di HP. Leubeh göt. Na lom, biasa mak-mak nonton TV poh 5:30. Dang-dang Maghrib, aku eu TV ngon sinyak. Paih poh 6. Bak RCTI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok remote teugom bak Trans 7. Allah, azan cit lom. Teugom bak TPI. Hayya 'alas shalah, azan lom. Oh, ya geudeungoe mandum azan. Geucok remote teugom Mirah. Geupeuleuen TV-TV, geujak u likot. Kira-kira ka abéh azan, geugisa lom. Ha, ngaku ju. Nah kan? Pengalaman kan? Ha, nyan hana adab dengan Al-Quran. Makanya ngon Nabi punya adab. Watée na ureuëng baca hadis, bék tulak-tulak. Deungoe ju ilée, deungoe. Deungoe, bék hana adab dengan Nabi. Nyan. Alheuh nyan mak, Nabi beurangkat neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail sampéng Ka'bah. Alheuh nyan neucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril, neumé bak saboh, bak binéh teupi man Zamzam, neubeulah dada Nabi, neubersihkan dengan air Zamzam, neutôb keumbali, hana beukas operasi, karena nyang beulah dada malaikat Jibril alaihissalam. Lheueh nyan baru Nabi Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Nabi neuék u langét, nyang peuék Allah. Nyang peuék Allah, lailan sedikit malam. Mukjizat nyang geujok keu Nabi Muhammad luar biasa, leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Nabi Idris jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Nabi Muhammad sie kaméng. Sie kaméng kali koh-koh lé sidroe ureuëng inong Yahudi, kai masak. Kai masak jak idang keu Nabi. Watée troh Nabi ban geuneuk mat, imusu ju, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bék neumat lôn, bék neuseuntuh lôn, dalam asoe lôn nyoe na diboh racun." Nyan sie kaméng peugah haba. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Sie kaméng kali masak, jeuet peugah haba ngon Nabi. Itanyoe kaméng plueng-plueng, ék-ék darah tanyoe bak dalét. Hana teumé deungoe tanyoe jih. Nabi kali koh-koh. Kali koh-koh. Ha, kali koh-koh. Keujeuet meunyoe Nabi pajoh daging kambeng, Nabi geupiléh kaki depan. Nabi leubeh seunang pajoh daging kambeng kaki depan. Alheuh nyan meunyoe ureuëng Arab pajoh kambeng, asoe pajoh. Pruet-pruet geupinah. Nyoe pruet nyan pajoh. Nyang peugah lom mangat. Apa mangat mam pruet? Nyang keujeuet lam pruet nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci, nyang keu ék kambeng na pajoh. Keujeuet teugaga tanyoe hi bée kambeng. Nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci pruet kambeng, nyang keu pajoh najih tanyoe nyan. Ha. Peulom andok nyan, andok nyan. Meunyoe hana paih ureuëng peusuci, lam andok nyan dum ék kambeng nyan. Ya, hati-hati tanyan. Sigoe-goe na cit roh lam kuah, tapi majun, padahai ék kambeng kreueh. Beuleuheun cara peusuci makanan. Alheuh nyan Nabi Musa. Nabi Musa bisa berkalam-kalam dengan Allah. Nabi Muhammad pun bisa. Nabi Sulaiman. Jeuet neupeugah haba ngon binatang, ngon sidom. Ngon sidom peugah haba Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad na unta. Ngamuk i rumoh. Itipak-tipak peue nyang na itipak. Po-po unta nyan itipak. Geubeudôh po unta jak bak Nabi. "Ya Rasulullah, unta lôn i rumoh ngamuk-ngamuk, itimipak-timipak." Beudôh Nabi geujak. Trok bak rumoh ureuëng nyan, unta ban deuh Nabi, iplueng bak Nabi jak sujud. Geubeudôh Nabi geutanyong, "Peue jeuet ngamuk-ngamuk, pakon beungéh-beungéh?" Ipeugah haba unta ngon Nabi, "Peue han beungéh-beungéh? Geuyue buet galak-galak nyan, amphon tan geubi kusipak keu nyan." Geuyue buet nyang galak-galak nyan. Amphon hana geubi, peue han kupoh keu nyan. Ha. Inan kheueh Nabi neupeurintah bagi ureuëng nyang peulara binatang geuyue bi makanan. Berarti meunyoe ureuëng peuleueh binatang, nyan han ék bi kheun. Neubloe leumô, neubloe kaméng neupeuleueh. Meuáh bah, meuáh kadang na teuk. Ha. Nyang ka han ék bi makanan, ibeudôh kaméng ipajoh padé gob, leumo ipajoh padé gob, reuteuk gob, bak ubi gob, habéh pajoh. Cok leumo peubloe, bloe breueh. Cuma hana cue keudroe, yue cue bak leumo. Sama sinan. Sama nyan. Maka jih nyang na leumo, nyang na kaméng, neukurong. Han ék takurong pih teungku, han ék neukurong neupeubloe. Daripada eunteuk neupajoh-pajoh hareuem sabe, ibadat sah geutueng hana. Eunteuk takisah keu seumayang. Nyang keujeuet meunyo na peulara binatang bi eumpeuen. Bék peuleueh-peuleueh. Peugah teugoe brok akai. Nyan nyang ka pula tanaman ka peugah pageue. Ha, yue peugah pageue. Padahai nyang na binatang yue ikat. Nyoe kon deuh gob lom. Salah droe ka peugah pageue, ka peugah salah leumo gob. Gaji leumo muwak-wak lam padé. Cok leumo peubloe jak umrah, trok bak Ka'bah muwak-wak lagée leumo muwak-wak lam padé. Beuleuheun nyan mak. Ha? Ha. Makanya, watée tapeubuet, buet bék meulanya gob. Ha. Alheuh nyan Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet geujak ngon angén. Meunyoe tanyoe jak, 2 buleuen jak barô trok. Nabi Sulaiman, 2 uroe jak. Nabi Muhammad, lailan sedikit malam. Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Beudôh Nabi beurangkat deungon malaikat Jibril dari langét keu langét. Langét padub lapéh? Tujoh. Na pintoe peue hana? Na. Na peunjaga peue hana? Na. Watée Nabi lewat bak langét peurtama geutok-tok pintoe. Nyang tok-tok malaikat Jibril. "Soe luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Nabi Muhammad." Teuhah langét. Langét keudua, "Soe luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Nabi Muhammad." Teuhah langét keudua. Langét keulhée, "Soe luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Nabi Muhammad." Lheueh langét keulhée, sampai keupeuet, keulimong, keunam, keutujoh, teuhah mandum. Karena nyang ék manusia khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang lagak luwa dalam. Teuhah langét mandum. Watée Nabi ék, na malaikat langét sa, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujoh. Langét, maken tinggi langét, maken le malaikat. Langét peurtama na malaikat, langét keudua leubeh le daripada langét peurtama. Langét keudua na malaikat, leubeh le daripada malaikat. Langét keulhée leubeh le lom. Langét keulhée na malaikat, leubeh le langét keupeuet. Langét keupeuet na malaikat, leubeh le langét keulimong. Langét keulimong na malaikat, leubeh le langét keunam. Langét keunam na malaikat, leubeh le langét keutujoh. Langét keutujoh na malaikat, leubeh le di bawah aras. Malaikat maken tinggi, maken banyak. Nabi watée geuék u langét, malaikat na teungoh rukuk. Ban deuh Nabi, geubeudôh ju. Dari rukuk geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban deuh Nabi, beudôh ju. Teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh ibadat-ibadat, beudôh, beudôh, beudôh. Mandum keuhadiran Nabi. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Gobnyan peungawal 70.000 droe malaikat, peungawal gobnyan. Watée lewat Nabi nyan hana geubeudôh, duek keudroe. Duek meudat-meudat keudroe. Nabi lewat ju. Nabi lheueh teurimong seumayang, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe. Rhot di likot Bukét Kif, keunan rhot geuh. Geuklik. Geuklik, geuklik. Malaikat Jibril gak deungoe, soe klik likot bukét. Di malaikat Jibril ban trok keunan geu-eu malaikat. Sayeuep patah, muka meulabô darah. Trok keunan geutanyong lé Jibril, "Peujeuet?" "Ka rhot lôn." "Ma droen kai langét?" "Nyoe." "Ma peubeuet ka uyueb?" "Rhot lôn." "Peujeuet rhot?" "Ngon na udeueng teungoh kuduek rhot keudroe ku." Geukheun lé Jibril, "Man nyang kawal 70.000 pat?" "Ya teuh." "Nyang keunong kawal?" "Nyoe uyueb." "Kan peujeuet rhot?" "Nyoe keuh, nyoe keuh." Meunoe lé, na lakée bak Allah neuyue peupuléh keudeh sayeuep lôn. Sayeuep mandua krek patah. Muka meulabô darah, kareuna watée geuklik, ie mata putéh ka abéh, ka teubiet ie mata darah. Geuklik. Meulabô teuh muka ngon darah, geuklik, keubi-keubi geuklik. Geukheun lé gobnyan, "Neumeudoa siat bak Allah, neupeupuléh siat sayeuep lôn, neupeupuléh muka lôn, neupeuduek lôn bak teuk." Kheun Jibril, "Kiban tameudoa pakon rhot?" "Nyoe, keu teungoh kuduek rhot." "Kan peujeuet?" "Nyang na malam Mi'raj, lewat Nabi Muhammad, bina malaikat beudôh, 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 peumulia mandum. Nyang teungoh rukuk beudôh bak rukuk, teungoh sujud beudôh bak sujud, mandum beudôh. Lôn hana beudôh." "Kan peujeuet hana beudôh?" "Ai, peungawal lôn 70.000 droe peungawal. Ikeu nyan, nyan geujak dua kah? Oke, ka rayeuk lôn. Nyan lewat yue keudeh Sidratul Muntaha. Lheueh lewat gobnyan lheueh meurumpok ngon Allah, lheueh geuteurimong seumayang, geupeutreun. Lôn teungoh kuduek rhot keunoe uyueb." Kheun Jibril, "Pakon hana neubeudôh? Nyang lewat nyan kekasih Allah, Nabi Muhammad, nyan peujeuet hana neubeudôh. Nyang keu nyan keuh bék neuulang lé tacika rhot." Teuma kiban lôn nyoe? "Oh, meulôn droe peugah," kheun Jibril. "Neumeudoa bak Allah neuyue peupuléh siat lôn nyoe, lôn neuyue peuduek lôn bak teuk." Kheun Jibril, "Nyoe ka ubeuet salah. Keupeue hana neubeudôh teulewat Nabi Muhammad?" Ka geuklik-klik di Jibril, dudoe geungadu, "Allah Maha Tahu. Allah Maha Tahu." Kheun Jibril, "Ya Allah, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe keudeh, ya Allah. Neupeuduek keudeh bak teuk." Geuwahyu lé Allah, "Ya Jibril, peugah siat bak malaikat nyang rhot, nyang patah sayeuep nyan, yue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe barô lôn peupuléh." Yue meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet 10 goe. Lheueh seulaweuet puléh sayeuep lagée sot, muka-muka puléh, geupeuduek keudeh bak teuk lom. Ha, neu. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat, peungawal 70.000 droe, cuma hana geubeudôh lewat Nabi dari langét rhot keunoe uyueb. Geutanyoe buleuen Maulud, teuduek i rumoh hana mudah-mudah jak keunoe meulasah, lé ho keuneuk rhot. Igoe ka ijak keunoe meulasah, ka isôk bajée-bajée barô, ka ijak keunoe meulasah jak peurayeuk uroe lahé Nabi, tanyoe duek i rumoh kalon gob jak. Nyan dong lé banyela ho nyan hek, mata ho hek. Nyoe singoh uroe kiamat ta-eu teuk i padang mahsyar. Nyan teungoh meuhek-hek teuk teutap Nabi. Ha, maka jeuet watée Maulid beuseunang, bahagia, bajée beutari, seulaweuet bak babah bék piôh-piôh. Leubeh-leubeh buleuen Maulud, buleuen seulaweuet, buleuen nyoe buleuen seulaweuet. Nabi nyang geucari uroe kiamat dua droe. Nyang peutama ureuëng le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Nyang geuakai nyang geuseutôt Nabi. Nyoe brok akai hana geupeue. Beugok akai. Nyoe ngon manok jeuet keulawan, pane man. Ngon miong jeuet keulawan, pane ka seutôt Nabi. Nabi nyang geuseutôt nyang geuakai. Nyang keujeuet akai beugöt. Innal insan surataini, manusia dua bentuk. Dalam dua bentuk bercabang empat. Na manusia lagak luwa dalam, yaitu Nabi Muhammad. Nyang keudua, manusia lagak dalam kureueng lagak luwa. Contoh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisik nyan itam, tapi akai bah göt. Nyang keulhèe manusia lagak luwa, hana lagak dalam. Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureueng, tapi akai brok. Gayue nyang dari tadi nyang ganteng-ganteng brok akai, cucu Abu Lahab kan. Hah? Nyang keupeuet na manusia hana lagak luwa, hana lagak dalam. Luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal, sampai iboh nan Abu Jahal karena meuah geujak tombak ureueng inong tuha bak keumaluan. Meuninggai. Ikheun teuk lé ureueng Arab, jahil that akai, boh nan Abu Jahal, Abu Jahil. Jak tombak ureueng inong. Meunyoe Abu Lahab, nan geuh nyan Abu Uzza. Iboh nan Abu Lahab karena ganteng. Paih tari Abu Lahab. Ma akai brok. Hana payah Abu Wardah Abu Lahab. Tari droe geuh. Tapi akai brok. Nyang keujeuet Nabi nyang geuseutôt uroe kiamat, nyang le seulaweuet, nyang le akai. Makanya watèe tanyoe, keunan geuyue beudôh lé teungku bak ceuramah. Ka kaum mak, kaum ayah, neubeudôh seulaweuet keu Nabi. Nah, hana beudôh? Duek musoh likot ngon. Beudôh. Beudôh, "Qumu ila sayyidikum." Cuma, karena mumpung bak acara lagèe nyoe, keu le nèk-nèk nyang baca seulaweuet nyoe kalon keuadaan. Bèk irama panyang-panyang. Nyoe lheueh geupeudong nèk irama galak-galak nyan. Salatullah. Nèk nyan teuduek. Ikheun lé ducok, "Hai nèk, bèk neuduek, kon kuduek, teuduek keudroe ku." Makanya payah pingat nyan teungku-teungku nyang baca. Makanya payah pingat nyan teungku-teungku nyang baca seulaweuet. Irama bèk peujeurah nèk. Nyang mudah geuseuôt. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Nyan mandum jeuet seuôt. Ilôn na nyang bak teumpat ceuramah, lôn seundiri hana kuteupeu seuôt lé peue kheun. Haki lôn kumèk-mèk abah bèk hi bangai that. Hana kuteupeu. Maka jih payah peugah bak teungku. Neubaca seulaweuet watèe mahalul qiyam, neuseutôt nyang mahalul qiyam nyang teuh. Mahalul qiyam lagèe, "Thala'al badru alaina." Dalam, "Ya Nabi, salam alaika." Nyan baca. Nyoe hana meutateupeue pih nyan. Aku i kamoe yuk, aku meunoe-meunoe mantong. Ayo-ayo, nak ai preh-preh dua. Makanya, oh tayue beudôh jak nèk-nèk, kalon peurasaan gob. Geujak ureueng malém ramé, ileumèe bermasyarakat penting. Peujeuet tanyoe hana galak lé. Pane galak emang tadong imum tabeuet. Ka tateupeue cit nèk jamaah likot. Cit thon-thon tinggi mandum mat. Dia tapaleng u likot, oh ya Allah. Hana lé. Kupiah hana timang teungét di blah nyoe. Nyoe teungku nyan pi bang geuwoe dayah mantong. Istawu, istawu sufufakum. Di nèk keuneuk bui kheun, oh. Putak istawu sufufakum, bui kheun. Sabab gobnyan biasa geudeungoe saf bertepat dan berapat. Nyan biasa geudeungoe. Hana geuteupeue istawu, istawu. Padahai istawu sufufakum kan sama cit. Rapikan saf, rapatkan saf sama cit. Cuma karena antong deungoe. Allahu Akbar. Su göt. Göt su. Nèk likot. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kok tu? Yasin. Latih nèk. Latih. Kok apa yang? Ma Yasin, dum tajam tabaca, meublah binék baru turun nyaun. Mampu lom teumanggé-anggé bacut. Nèk likot kamoe. Habéh saleueng geukheun bangon awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Keu that jrah deungon imum nyan saboh. Makanya jeuet keu imum, kalian peurasaan gob bacut. Lagèe tanyoe baca doa bak Samadiyah, lagèe meutuléh. Wah, na gapai 50 krek, 50 krek baca. Di ureueng ka meunoe-meunoe lagèe, hei. Hei. Kan han jeuet-jeuet, tapi kalon keuadaan gob. Kalon peurasaan gob likot nèk-nèk dum, kan? Nyang keunan nyak seunang lé masyarakat geutanyoe. Kalon keuadaan. Meunyoe sidroe di rumoh baca aju meuseutôh krek. Nyoe ka taeu nèk likot bèk tek-tek that. Nah, meunan. Meunan. Jadi, kalon peurasaan gob. Jadi, ya, watèe seulaweuet keu Nabi geuyue beudôh. Beudôh. Maka beudôh nyan tanda meumuliakan Nabi. Nah, malaikat hana geutem beudôh dari langèt rôh yub. Maka jih tanyoe beudôh, beudôh, watèe geupakat beudôh lé teungku. Nah, alian Nabi leupah u langèt neuteurimong seumbahyang bak Allah. Siuroe seumalam limong boh watèe, 17 rakaat. Ha, na seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Hah? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Peutama wujud. Nyoe wujud phon, nyan ie rak nai teungoh phon tu. Rukon seumayang 13. Peutama niat. Peutama niat, dua berdiri. Ha, lhèe takbir, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tertib. Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet keu bagi lhèe? Ah, neuk, neuk. Peue lé nyang bak neuk lôn? Na HP. Neucok teungku neupeuduek lam lasah. Neubi kueh nyang jatah lôn neujok keu awak nyoe. Ha, neuk, neuk, bèk peugah haba neuk. Ha, jih hana teupeue. Aneuk miet mak hana hukôm. Adak tapeugah jih gèt buet droe. Tapi bèk deuet-deuet aneuk miet, bèk poh-poh aneuk miet. Peugah nyang gèt-gèt, ha? Lam kitab Sirus Salikin ka na geutuléh kan, geuyue peumulia aneuk beugèt-gèt. Ha, biasa ék-ék asam lambung bak mak. Mak, bu, saat bu, saat bu. Saat nyoe boleh tabi bu, culok nyang ma lam pruet tu. Bèk meunan, bèk meunan. Beugèt-gèt akai. Ha, bèk deuet-deuet, nah, bèk cutit-cutit. Peumulia aneuk. Nah, nan mantong aneuk miet. Aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana taklok hukôm. Meunyoe leumo itamong lam padé, bèk teuatak iku leumo, ih hana iteupeue. Tapi bak po leumo tajak, tamé leumo teuikat bak ieng gobnyan. Keupeue teuatak-atak iku leumo? Meunan cit ureueng pungo geujak-jak geucok kueh, bèk lakèe bayeue. Hai nan mantong ureueng pungo. Berarti meunyoe lakèe bayeue, tanyoe sadong gobnyan. Meunan cit aneuk miet. Aneuk miet cut-cut nyoe cit hana iteupeue jih. Maka jih mak lagèe nyoe namé kan, teuga na duek-duek ikheun mak jak bloe kacang jak, beudoh ju, beudoh ju. Nyoe teuga bloe kacang, bijak nyoe klo, klo, rumoh bijak. Saka kajak kan, bèk, bèk, beudoh ju, beudoh ju. Beudoh ju. Ikheun lôn beudoh hana lôn kheun sapeue, beudoh ju, jak bloe kacang. Nyan, tapi gisa lom. Ha, lheueh bloe kacang gisa lom. Pakon? Taikot pengajian, pahala leubeh rayeuk. Nyoe kan? Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong. Ah, nyoe ci beudôh inoe, jak woe ju, buku saboh, polpen sikrek, jak rata rumoh sakét beuna 1000. Beuna 1000 droe kunjong, tamong bak rata ruang, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," "Peue sakét?" "Batuk," sah. "Droeneuh kolesterol dua. Droeneuh ilôn ka ék lom asam lambung lé." Padum droe ék neukunjong? Paléng tiga 20 droe, 20 sah sakét droeneuh. Ha, ék, ha, ék. Tapi ngon neubeudôh dari rumoh neujak duek keunoe, pahala lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Ha, nyoe cit bèk duek deungoe beuet, jak woe jak intat manyèt, ék 1000 droe. Ék taintat hana manyèt. Maka tameulakèe meusaboh gampông beumeuninggai, tinggai tanyoe sidroe intat-intat nyan, ék. Ha, ék. Paléng teuga ék taintat ka limong boh manyèt, ka nam ka jeuet tanyoe keu manyèt. Ha, ék. Nyang keulhèe, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe taseumayang sunat 1000 rakaat. 1000 rakaat. Bèk lé peugah 1000, seumayang tarawèh nyang 20, saat cukéh ngon 10 rakaat teuk. Ikeu lé ngon 16. Meuri malam nyoe. Nyang 20 rakaat na at nyang ngon. Assalamualaikum, assalamualaikum, subhanallah, malikil mabuk. Apa sok ko? Maka ngon neubeudôh dari rumoh neujak deungoe beuet, pahala lagèe seumayang sunat 1000 rakaat. Ha, nyoe malam nyoe tabeuet teuntang salat ilèe. Ha, maka jih lôn peugah tanyoe rukon seumayang geubagi lhèe, fi'li, qalbi, qauli, qalbi, pakon geubagi lhèe. Hom pokoknya ka geubagi teungku. Kareuna geutanyoe punya tiga dosa. Dosa até, dosa jaroe gaki, dosa bibi. Ha, mudah-mudahan dengan talakukan salat, Allah ampuni segala dosa. Makanya na udhu. Sigohlom salat, na udhu ilèe. Rukon udhu apa nombor? Rukon udhu. Nam, dua tho peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe nam. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku, basuh kepala, dan basuh dua kaki hingga mata kaki. Berarti mata kaki. Keupeue keunoe? Mata kaki berarti teumèt, teumèt. Ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureueng duek binéh blang le han sah puasa. Nyan peue jeuet meunan nanggroe? Ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureueng duek binéh blang le han sah puasa. Peue jeuet? Watèe geutueng seumayang geutoe lam krueng. Geutoe lam krueng, aki, oh, teuôt ié. Geurah aju muka, rah jaroe hingga seungkée, boh ié bak ulèe, geuteungoh geusok silop geuwoe ju. Ikeu lé ngon, "He, hana rah aki kah?" Geuseuôt, "Peue buta kah, hana ka eu pat kuteungoh nyoe." Geupike lé gobnyan, ban ka tadong lam ié, nyan ka geukira ka jeuet. Gohlom. Beuna kasat rah, beuna niet rah, nyoe ka lôn rah aki. Nyan, nyang keubak kasat nyan meunyoe hana muphom, maka geukheun teuk ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keu watèe rah aki hana geurah, geupike ka jeuet ngon teungoh nyan. Muphom, mak? Ah, ma ureueng duek binéh blang le han sah puasa, geubuka puasa, geudeungoe ilop mata uroe. Asai ka gadôh mata uroe, geujép ju ié. Sabab binéh blang, lé geujép ié pajoh bumbu, gak lé iték, ka deuh mata uroe lom. Rupanya watèe gobnyan jép ié bunoe padok ngon bau. Makanya nyoe ka mangat, kana ka canggih, kana teungku imum meulasah. Pengumuman. Watèe buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe. Baru jép ié. Seupôt keudua, pengumuman. Watèe buka puasa ka trok, jép ju ié. Pengumuman. Jép ju ié, bak ka biasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureueng meuninggai. Ié keu lé tajép. Angkat keu lakoe, angkat teungku imum. Kiban pengumuman ka sapeue kan tu. Makanya pengumuman beubeda-beda. Meunyoe ureueng meuninggai beumeungerikan. Bèk ureueng meuninggai pih ureueng acok breuh. Beubeda-beda. Nyang peureulèe peugah, rukon seumayang geubagi lhèe. Ha? Alèh nyan rukon udhu nam. Alèh nyan sigohlom seumayang na peugleh hadas. Kan? Hadas besar, hadas ke? Ha. Rukon manoe padum boh? Hana manoe-manoe. Rukon manoe lhèe, ya kan? Pertama, niet, dua, berdiri, lhèe, teukeubi. Meubuet yue. Pertama niet, dua berdiri. Rukon manoe lhèe, pertama niet, kedua menghilangkan najis, ketiga meratakan, eta sikajeuk mandum ku puak-puak gob. Ka rukon manoe. Makanya sigohlom wudhu, sigohlom manoe turi ié lé, ié bagi padum, ié bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié dubé, ié u. Kupu ié nyan. Ié suci menyucikan. Kedua, ié suci menyucikan lagi meukroh. Keulhèe, ié Mal, keupeuet ié mutanajis. Bagi peuet ilée, eunteuk baru bagi tujoh. Ié suci menyucikan tujoh. Nyang geukheun-kheun lé teungku cék-cék nyoe. Ié nyang suci menyucikan tujoh bagoe, phon ié laôt, ié angén pot meulomba-lomba. Keudua ié krueng, ié nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhée ié mon, ié meuseunom lam pruet donya. Peuet ié ujeuen, ié nyang jitreun di angkasa. Limong ié embon, ié nyang jitreun óh malam jula. Nam ié salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ié mata ié, dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh macam. Hanya mantong baca i rumoh, bak duek-duek. Bèk gadoh ngon lagu. Hah? Aleuh meutori ié, baru uduk. Seuleusai uduk, baru jak pakai tutup aurat. Syarat sah sembahyang padum boh? Lima. Suci badan ilée, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Limong boh. Suci badan, manoe ilée. Ka sah manoe niet, ka lheueh sah jak lôn rafa hadah rayeuk, ka jeuet ka padeh. Meurunoe bak gurée-gurée kiban cara peratakan air, maka jih adék-adék, bék pakèk-pakèk bak ukée ngon cét-cét ukée, han trok ié watée mandi, han trok ié watée uduk. Mai lôn teungku hawa lôn bri itam ukée, meunyoe hawa itam ukée, woe u rumoh, puka pintoe, culok sampéng ensel. Yue tôp pintoe bak ayah, yue tôp insya Allah itam mantong boh nyoe. Péng-péng hana habéh. Tithon mata itheun itam nyan. Nyang keudua, watée jak-jak nyang pakèk-pakèk peue nyang na teuk bulée mata. Shadow. Nyan shadow han trok uduk nyan. Maskara nyang peulintik-peulintik bulée mata nyan han trok uduk nyan, kana leukit. Meunyoe mak-mak pakèk nyan hana peue-peue, keu demi kecantikan untuk suami boleh, tapi nyang galak-galak solek, ho lam jak mé nyaréng rhah pingan bék ôk. Watée na uduk, cok nyaréng uet muka. Nyoe di lipstik anti air, geutuléh lam kitab Sabilai, nyoe bibi saboh juzuk daripada wajah. Meunyoe ureuëng uduk geugampét bibi han sah, sajak lôn meuuduk. Han sah nyoe ka gadôh bibi. Maka bibi nyoe lipstik anti air bék neuboh, teukeudi neuboh payah neuuet tée na uduk. Cok, uet lé ngon ija, han gleh, cok até tapéh. Han gleh cit, pleue bak kulah. Boh lom. Makanya watée neuboh-boh bak muka, jeuet, tapi neukalon-kalon nyang kira-kira beutrok uduk. Alèh nyang peulintik-peulintik bulée mata, nyan han trok uduk kana leukit. Leukit ata nyan, peulintik. Man teungku ôk bonding, ôk bonding neu-eu kiban cara peulaku. Kan bondingnya yang salah, cara pelakunya. Kan bak péng jih yang salah, transaksinya. Meunyoe jeulaih transaksi, hana teujadi hareuem. Meunyoe transaksi hana jeulaih, inan punca masalah hareuem. Maka jih kan bondingnya yang masalah, di pelakunya kiban. Nah, nyang bonding hana peue-peue. Beudôh mak woe dari sinoe, neuéh ateueh bantai, neukheun bak lakoe, neupeuseuuem gusok siat, neugusok ôk lôn. Ibeudôh lakoe, ipeuseuuem gusok, icok ôk peurumoh, ibalek ngon Quran, igusok ateueh Quran. Nyan dua goe tulak, teupat ôk. Ha, singoh beungoh, keureuteng lagée Indomie maté kompor. Nyan bonding cit kan? Hana peue-peue. Tapi nyang masalah pakai ubat. Nyang ubat jih nempel, nyan nyang masalah. Makanya meurunoe bak gurée-gurée, teuh-teuh nyang hanjeuet teubuet. Maka jih nyang pungo-pungo dara barô, nyan nyang ka neusolek-solek dara barô, meunyoe meunentang deungon syariat, péng droeneuh haleue beureukat hana. Ureuëng pungo dara barô péng haleue beureukat hana, kana ka abéh geukreh bulée keuneng gob. Gleh bulée keuneng. Nyan óh uroe ya Allah, uroe pesta, uroe nikah, ya Allah. Makanya nyoe keu payah tapeubeuet ureuëng pungo dara barô ilée. Karena gobnyan nyang ulah-ulah, meu'ah bah ka dalam kawan nyoe na. Ha, meu'ah. Karena droen nyang ulah-ulah dara barô di bajée ka seuketat-ketat. Han ta-eu ka ikeue, oh ta-eu han ék tapajoh bu. Peue jeuet meunan? Lam kantô KUA sendiri, cit jak bak kantô KUA nyang dara barô. Nyoe kutak. Ilôn nyang han ék lôn pike, peue jeuet inoe keutat keudeh u likot leubeh. Na ngon sidroe nyang mé-mé geurubuh nyan likot. Nyan na lôn di sampéng. Hai lôn jak baca doa. Lôn jak baca doa. Doa ka lôn hafai dayah 15 krek, lôn keunan lé peuet krek tinggai. Han ku-eu ka ikeue, han ku-eu dua doa. Han tu'oh peugah lé. Maka adik-adik, jaga bacut pakaian watée uroe nikah, keupeue keutat-keutat meunan. Di KUA pih seungab geuduek, pakon geupeugah. Nyan watée uroe nikah, peureulée saksi nyang adil, di saksi mata keunan. Hai ki, ya. Peue jeuet ka meunan? Makanya nyoe payah peugah bak nyang pungo-pungo dara barô, nyoe ka jeuet ubah. Hah? Pakaian hana lé, ka geucok lé Allah baroesa lam lumpur. Nyang ka jeuet Allah watée geubi beuncana baroesa nyang geuteugur teuh. Lagée ayah aneuk ka batat, geucok ceunuet geuceunuet. Kon beungéh geuh, geuceunuet nyang ka batat. Maka Allah geupeutreun banjir-banjir bandang, nyoe ie laôt ka lheueh geupeuteungoh, ie gunong ka lheueh geupeutreun, tinggai preh angén puténg beuliong. Nyoe ipo angén puténg beuliong, rumoh keudeh u langét acok eunteuk. Ho taneuk lôb lom? Ho taneuk lôb lom? Ha, keu jih inoe bék ubah-ubah lé akai. Watée beuncana baroesa jinoe, watée tsunami, tsunami, tsunami. Nyoe ka ladôm adék-adék kadang watée taceurita tsunami hana geuteupeue, kareuna gobnyan barô ba lahé. Nyoe kamoe-kamoe nyoe lé. Watée tsunami jibeudôh ie nyang manyang, geulumbang manyang sampoe lewat-lewat bak u, nyang geukeubah watée tsunami dua. Nyang peurtama geukeubah lé Allah masjid. Nyang keudua geukeubah kubu ulama. Ureuëng watée tsunami nyan plueng mandum ureuëng, ék lam masjid. Nyang lam masjid mandum seulamat. Nyang plueng-plueng di luwa mandum keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu rumoh Lôn, soe nyang rindu keu rumoh Lôn, soe nyang meukeumat até keu rumoh Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Seakan-akan meunan geupeuingat lé Allah. Nyang keudua, kubu ulama. Kubu Syiah Kuala sampéng laôt di Banda Aceh. Cuma dihantam lé ie, patah batée nisan, tapi batée nisan hana jiôh ngon kuburan miseuk. Tapi kapal apung nyang meuton dari teungoh laôt keunoe watée geupeusinggah lé Allah. Kubu Malikus Saleh, Geudong Pasé, geukisah lé ureuëng watée ibeudôh ie tsunami, ék trok tang kubu nyan beukah. Ureuëng nyang tamong dalam kuburan nyan hana keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu ulama Lôn, soe nyang ikot ulama Lôn, soe nyang rindu keu ulama Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Uroe nyoe ulama lomba tanyoe teunak-teunak alim ulama, teunak-teunak gurée. Sabe-sabe teungku meupaké-paké. Peugah hana paih surah teungku nyan, hana paih surah teungku jih. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet, 80 ribée thon ibadat. Hana bumoe nyang peunah dibloh lé Iblih mandum peunah sujut, dum nan malém Iblih. Tapi Iblih dudoe keunong ngon sombong. Geuyue malém-malém sombong, dong beukong. Nyang tapeusombong putra. Lahé teukeunong donya teulanjang bulat, sapeue tan taba, jabatan tan, pangkat han, harta tan, além tan, sapeue tan taba, carông-carông tan. Dudoe geupeusinggah lé Allah. Ulama-ulama geukarang kitab. Geutuléh bak ulée kitab, "Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar." Kitab geukarang meureundah diri, kitab geukarang. Geutanyoe kitab ulama tabaca bisa sombong. Nyan pih salah baréh, meutuléh daripada tabaca dara padé. Timelang beungoh meurumpok surah nyan. Barô-barô jeuet taseumeubeuet gob-gob hana yum lé. Woe gampông kungku imum hana paih lé watée nyan. Barô bacut jeuet seumeubeuet. Meurumpok sabe-sabe teungku lam keudè kupi, hana meu-eu. Tamong lam keudè kupi eu meunan. Na jeulaih. Teungku Jawoe, sabab kan teungku Arab. Gob teungku Jawoe. Nyang Jawoe hina Arab, nyang Arab hina Jawoe. Pajan dewasa. Tanyoe geubi lé Allah iéleumé geupeusinggah bacut sapo. Hana le. Bacut sapo geubi. Meunyoe malém, malém Saidina Ali. Babul ilmi, pintoe iéleumé Saidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad. Tapi Saidina Ali hana lagée nyan. Tanyoe cit barô barosa. Kalon gob ngon iku mata, hana eu peue haba. Sabab lôn ka malém. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, kon beuet, seumeubeuet. Murit malaikat. Murit tanyoe teuh ék beuet, tapeuke i simak kitab. Imo. Teuh tapandang biet-biet, i babah dia. Teungoh duh. Meu'en ureuëng tu. Murib Iblih malaikat. Tapi Iblih keunong ngon sombong. Ka jeuet sombong hati-hati nyan. Maka jih watée tsunami geukeubah lé Allah masjid, keudua kubu ulama. Watée banjir bandang, baroesa buleuen 12, pun Allah keubah masjid. Cuma na padum boh masjid nyang gadôh, lagée contoh di Beutong, masjid hana lé, alian na padum-padum pat cuma rusak, tapi nyang tidong-tidong masjid di teungoh hantaman nyang bandang rayeuk, masjid mantong kokoh. Nyang keudua dayah geukeubah lom. Ka geupeudeuh lé Allah, "Hai hamba Lôn, hai hamba Lôn, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét." Ka geupeudeuh meuseujid meupampang di ubena laén ancô masjid teudong, geupeudeuh nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Geupeudeuh dayah, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Lheueh bandang bak warong teuduek. Masjid kosong. Pernah saboh malam lôn jak dalam masa maté lampu, lôn jak ceuramah. Lôn tamong bak masjid lôn jak seumayang Maghrib. Adék-adék nyang gadih-gadih tamong lam masjid jak cah HP. Ureuëng malam Jumat baca Yasin, iji kiki kiki kiki, kiki kiki kiki. Teungoh beuncana lagée nyan sibok ngon HP lam masjid pula. Gunakan masjid untuk cah HP, kon gunakan masjid untuk beunah diri. Dumnoe beuncana geubi lé Allah, hana sadar. Peue teuma talakée lom. Peue teuma talakée lom likot nyan. Hana peue lakée, hana peue lakée, geujok, geujok. Geujeuet Allah Taala le teuntra, ié teuntra Allah, apui teuntra Allah, angén teuntra Allah. Peue lom? Tinggai preh-preh teuk, hana peue lakée. Makanya, óh watée keujadian meunoe, keunong beuncana beulahan kamoe keudeh. Teungku na keunong, keunong cit. Beulahan kamoe keunong banjir, beulahan keunoe barat hana keunong. Nyan sama lagée ureuëng sakét mata, sakét siblah tinggai siblah. Siblah nyoe sakét, siblah nyoe ngon seutôt-seutôt dokto yue peuubat nyoe. Berarti beudôh tanyoe tamong lam gampông, seudeukah bacut keu syedara tanyoe nyang na di sideh, karena ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe. Ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe, turi unoe. Unoe. Peue keuh unoe? Tawon, leubah. Bak unoe na limong macam bak unoe. Peurtama unoe, watée pajoh makanan piléh-piléh nyan unoe. Keudua unoe, watée toh madu. Tengok lagée unoe. Watée tapajoh tapiléh-piléh, watée tatoh beumadu. Sang hai tem teungku madu. Maksud madu inan peugah haba beuseumanis madu maksud jih. Ha, leubeh ngon mak, ngon gurée, ngon teutangga, beugét beuseumanis madu. Nyang keulhée unoe, watée idong babak kayée meumét-mét. Peu kheueh meumét-mét? Ha, nyan meumét-mét nyan ituka-tuka dong. Nyang dong phon itreun, iék nyang keudua, ituka-tuka. Pakon ituka-tuka? Bék maté nyang dong phon. Nyan gét that keu peumimpin. Nyoe kana 5 thon treun, ék gob. Bék babah sot maté enteuk. Ha, treun, treun. Ha. Maka jih teumasuk peumimpin nyang meurumpok naungan uroe kiamat, peumimpin nyang meudapat tiga keadilan. Adil pada pemerintahan, adil pada ekonomi, adil pada huköm. Nyan peumimpin nyan dirindu lé aras uroe kiamat, di naungan. Teumasuk adil pada pemerintahan, watée gob ék hana benci, hana beungéh. Ék ju, ék ju, ék ju, pintu teubuka. Nyan nyang lagak peumimpin. Hana tapangkas gob. Nyoe tapangkas gob. Bék leupah gob, ban cara beuleupah tanyoe lom. Nyan hana adil dalam pemerintahan kheun. Nyang keudua, adil pada huköm. Meunyoe ka keunong huköm, adak keuluwarga teutap. Qulil haq wa in kana murran. Peugah teubeutôi walaupun pahit. Nyang keutiga, adil pada ekonomi. Mana ekonomi geubagi sama rata. Ya, nyan peumimpin nyan nyang dirindukan uroe kiamat, meurumpok naungan di uroe kiamat. Maka jih unoe taidong mak-mot. Nyang duka-duka treung. Nyang unoe. Nyang keupeuet unoe, aci cupet saboh. Nyang cupet ka jeuet seutôt krueng. Ka jeuet seutôt krueng nyang cupet. Ha? Pakon? Karena unoe jih asai keunong ngon diseutôt. Nyoe keunyoe sifeuet ureuëng Aceh. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Aceh Jaya, Pidie Jaya. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Langsa, meurasa ureuëng Meulaboh. Sakét ureuëng Meulaboh, meurasa ureuëng Aceh Timu. Karena Islam nyoe al-Islamu jasadul wahid, Islam tuboh nyang saboh. Sakét gob, sakét tanyoe. Seunang gob, seunang tanyoe. Nyan nyang lagak Islam. Nyoe gob bloe kompor, tanyoe keupanasan. Gob bloe kulkas, tanyoe keudinginan. Gob bloe moto, tanyoe kolesterol. Peue jeuet meunan udeb? Beuseunang di ateueh seunang ureuëng laén. Beususah di ateueh susah ureuëng laén. Makanya geubi beuncana untuk kalon nyang barokon hana tatupat, tanyoe pat ureuëng takengon. Jinoe ka meulangkah, ka meurumpok beutatap mata. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nyoe kamoe dari Pidie Jaya, kamoe dari Pidie, kamoe dari Meulaboh, kamoe dari Banda Aceh. Meutuléh inan bantuan untuk syedara kamoe. Gobnyan deungon wajah geuh, raut wajah geuh nyan menyedihkan. Geubeudôh dari lumpur, geutadah jaroe, tajok bu saboh bungkôh rasa seunang, nyan keuh nyan Islam nyang saboh. Tamé seulimot tajok. Makanya dub nan ureuëng teungoh meunimpa musibah, mantong cit cari-cari keuseumpatan. Ilong pernah kulakée bloe campli 120 ribée sikilo. Hana jadeh keueung lé ilong. Boh manok 90 ribée saboh papeuen. Dub nan ureuëng ka musibah, meunimpa lom musibah di ateueh ureuëng nyan. Nyang barokon hana ceumeucue, lom musibah ka ceumeucue. Ijok breueh kadang inan meusiton, itamong keu masyarakat 200 kilo, 800, jangan tanya-tanya. Peue cit meunan akai? Bék som-som mata gob, jok ju keudeh bah binan di keudeh raseuki di ateueh raseuki, bék cok keuseumpatan ateueh musibah gob. Na sidroe ureuëng inong mak, sidroe ureuëng inong tuha, tuha. Sakét kanker darah. Seucara medis kanker darah hana lé ubat. Seucara medis hana ubat lé. Nyan gobnyan cuma titik terakhir meuninggai teuh. Karena sidroe ureuëng inong tuha geualami peunyakét kanker darah, geukheun bak aneuëk agam, "Hai nyak, ka tulông mita peumbantu keu lôn sidroe, soe rawat lôn nyang inong." Gét mak, imita. Meurumpok sidroe ureuëng inong ngeurawat mak nyan, mak tuha nyan. Jadi di ureuëng inong nyang rawat nyan geucok mak tuha nyan, beutamé bak mon, seumanoe, jak bak dapu, itagun makanan, ibi keu gobnyan, lheueh seumanoe peuéh lam ranjang, irawat óh göt. Sai lheueh peuéh gobnyan, sabe na ureuëng klik lam kama manoe. Sabe na ureuëng, asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Saboh uroe mak tuha nyan peunasaran geuh. Geuhôi peumbantu nyan, "Hai nyak, peue mak, pakon neuk sabe-sabe na ureuëng klik lam kupalang mon neuk? Pakon? Soe klik neuk?" Watée geutanyong bak aneuëk nyang khadam gobnyan, iseuôt nyang inong nyan, "Lôn klik, lôn klik, mak, lôn klik." "Pakon neuk taklik?" "Seubeunarnya, mak, lôn jak keunoe, lôn jak mita keureuja. Lôn dari gampông, lôn keubah suami lôn dalam keuterbatasan. Lôn baleueh lôn meulahirkan, na aneuëk lôn keubah ban lahé di rumoh. Lôn keubah sajan ayah jih lôn jak mita nafakah kareuna lôn hana beulanja. Lôn keubah suami lôn, lôn keubah aneuëk lôn ban lahé. Seumeuntara susu nyang na bak lôn, kareuna sakét payudara lôn, payah lôn tamong dalam kupalang mon, payah lôn peuteubiet ASI nyang na bak tuboh lôn, na ék lôn theun. Watée lôn peuteubiet ASI teurasa sakét, maka jiteubiet su lôn klik mak, lôn klik mak." Geudeungoe lé mak nyan bahwa ikeubah aneuëk ban lahé, dikeubah lakoe keuterbatasan, jih sakét tuboh kareuna ASI hana nyang somong, geubeudôh mak nyan geucok péng, "Neuk, nyoe pat péng, jak woe. Jak woe." Geujok gaji kadar keureuja meuthon. "Nyoe pat péng, jak woe. Jak woe jak peususu aneuëk, jak woe jak jaga lakoe neuk. Jak woe, jak woe." Teuma mak, mak neuk meunyoe na umu, sinyak gisa lom, meunyoe hana umu, aneuëk bék gisa lé. Meunyoe deungon bahasa tanyoe, geumita ureuëng-ureuëng nyang intat, ya intat nyan. Lheueh jiintat gobnyan keudeh, peumbantu nyan, mak nyan kan ka tinggai sidroe hana lé khadam. Icok lé aneuëk agam imé rumoh sakét. Trok rumoh sakét, jilhoh lé dokto, peunyakét kanker darah hilang, hana lé. Dokto peunasaran, "Mi, peue ubat Umi jieb nyoe peunyakét bak tuboh Umi hana lé nyoe?" Hana keu nyan. Na, mungken nyoe, sabab lôn nyang cek, kan lôn nyang kontrol peunyakét Umi tieb-tieb uroe. Lôn teupeue peunyakét, peue ubat Umi jieb, peugah bak lôn, nyak lôn peugah keu ureuëng laén teuk. Geuseuôt Umi nyan dalam keuseudihan, "Lôn jieb ubat Rasulullah. Lôn jieb ubat Rasulullah." "Kiban ubat Rasulullah?" Geupeugah lé Rasulullah, "Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah menghilangkan kesakitan pada dirinya. Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah akan menghilangkan kesakitan dan kesusahan pada dirinya." Nyoe keuh nyoe ubat Rasulullah nyang lôn jieb. Tahe dokto. Rupanya, sayang keu ureuëng laén, seudeukah keu ureuëng laén dapat menghilangkan kesusahan. Peue nyang na tersempit bak diri tanyoe hilang. Makanya watée gob musibah bencana, kon tapinah keususahan ureuëng laén, malah tatimpa di ateueh timpa. Maka nyoe kheueh nyang tarasa. Takheun teuk talaba bak gaji, bak tameukat nyan laba banyak, teuma laba nyan ék tarasa seunang tapajoh di ateueh susah ureuëng laén. Tanyoe uroe nyoe tabeudôh éh mantong na kama. Tanyoe beungoh nyoe tabeudôh éh tajak bak dapu mantong na kompor. Tapi aneuëk manyak nyan watée beudôh éh dalam kem. Jibleuet deuh teumata, tanyoe teutableut deuh palpon PVC. Iji watée bleuet deuh nyan. Keureutah nyang warna oren. Pakon iboh warna oren, meunyak deuh kalon dari ateueh nyak meuho bantuan. Watée itiek bantuan keu ateueh ata oren, nyang hana keuna oren cok bantuan. Kaji nyoe keuseumpatan nyoe, bék cok keuseumpatan di dalam keusempitan. Cerita si Jurid. Si Juraid dalam kitab. Ji na mak. Geujak mak gak saweue, Jurid, tinggai seumayang, han jiseuôt. Geubeudôh mak geuwoe, geujak lom, ji na gubuk saboh. Jurid, hana seuôt, tinggai seumayang. Geubeudôh mak geuwoe, geujak geulhée, Jurid, mak neuk i luwa, hana seuôt, tinggai seumayang, geuwoe. Dudoe geukheun lé mak, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe aneuk lôn saboh, lôn hôi-hôi hana seuôt lôn. Weueh até lôn, ya Allah, sikureueng buleuen lôn kandong, lôn peulahé dih, lôn jaga, lôn rawat, teuka rayeuk lôn hôi hana seuôt, ya Allah. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah." Nyan doa mak. Nyang keujeuet, nyoe doa mak nyan, nyan bahasa mak racun bagi aneuk. Bék neukheun keu aneuk barangkaho neuk trok. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah. Rupanya bahasa mak nyan, doa mak nyan trok. Dudoe si Jurid teungoh malam. Meutrok teuk ureuëng jak tok-tok bintéh jih, geurupoh jih. Jurid. Hai buka, hai meuratéb keudroe. Kok taat ureuëng. Bom sabah bak jaroe. Ibeuet keudroe seumayang hana pre-pre. Trok ureuëng Jurid. Hai buha. Kok goi. Teubeudôh sinong nyan jitrom pintoe sigoe si Jurid, Jurid bangai. Tok-tok hai beureumeun. Ibeudôh sinong nyan iwoe ju. Karab beungoh meurumpok ngon ureuëng peurabi kaméng. Itanyong lé ureuëng peurabi kaméng, "Ho nyan?" "Uho, muawak nampak éh." Lakée éh bak Jurid, hai bi Jurid bangai. Iteumé lé awak peurabi kaméng, ka cok ju keu jih. Kaméng imeurot, jih pih meurot lé. Lheueh nyan keuka meungandong ih. Ibeudôh syedara nyan jak peumimpin. Jak kheun peumimpin, "Wahai peumimpin, nyoe lam kandongan lôn aneuk Jurid." Ha, dudoe ka lahé, imé bak peumimpin, lam limueng, lam lingkue. "Wahai peumimpin, nyoe lam lingkue aneuk Jurid." Geudeungoe lé peumimpin, geupeugah pengumuman, ibeudôh aneuk muda meujak teuk, trok bak Jurid hana itanyong teupeu. Jitrom pintoe Jurid, beukah pintoe, itarek Jurid, isintak, itiek u luwa, jipoh teuk. Eu ma, muka Jurid hanjeuet ngui. Keumong habéh lé poh, hana teumé peugah haba. Tapi keu Jurid pakon, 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 kacok aneuk keuh. Jipoh, eu ma, ipoh. Dudoe ikheun lé Jurid. Neupi idin siat, lôn jak seumayang. Bék ilée neupoh. Kana ilakée seumayang ibi. Ibi. Lé seumayang sunat dua rakaat. Dudoe ibeudôh. Nyang toh aneuk lôn neupeugah aneuk lôn. Nyang toh aneuk lôn. Keu lé ureuëng gampông, pa cok aneuk kah. Aneuk ban lahé. Icok si Jurid teulunjuk, ipeuduek bak pusat si aneuk manyak ban lahé nyan. Ipeuduek jaroe teulunjuk bak pusat ikheun, "Hai nyak, ka ci peugah toh yah keuh." Aneuk manyak nyan deungon idin Allah jih peugah haba. Kana na lhée droe, "Lam takallama fil mahdi illa bi salasatin." Hana aneuk miet nyang peugah haba layong kecuali lhée droe. Pertama Nabi Isa, kedua aneuk nyang ditudoh i Jurid, nyang keulhée aneuk teungku lé mak. Nyang lôn cok cerita Jurid, cerita laén lôn sambung. Ka keuh deungon idin Allah peugah haba jih. Ban lahé. Biasa aneuk miet jeuet peugah haba thon-thon. Paleng ureuëng, paleng ubit 2 thon, kan? Nyang nyoe ban lahé peugah haba. Hai nyak, ka ci peugah toh yah keuh. Aneuk manyak nyan seuôt. Ayah lôn nyang peurabe-peurabe kaméng keu Jurid. Ayah lôn nyang peurabe-peurabe kaméng keu ni Jurid. Ayah lôn nyang peurabe-peurabe kaméng keu ni Jurid. Ureuëng ka lipoh. Teudong mandum ureuëng. Keulingon ka lheueh peugah, ka lheueh peugah. Bék kapoh juga bika. Kan sabab pengumuman bunoe geupeugah aneuk Jurid. Kan ka tanyong ilée, ka eu muka gob jeuet ngui lom. Kon kiban mampu kiban kah soe phon. Kon ilôn pih kah kayue soe meunoe. Dudoe beudôh ramé-ramé jak bak Juraij. Juraij, kapeumeu'ah keusalahan kamoe, Juraij. Kamoe ka salah poh, Juraij. Memang nyang keunyoe buet kamoe poh ilée barô lakée meu'ah. Isok Juraij. Aneuk peue-peue. Ka lôn peumeu'ah, memang cit ka lagée nyoe awak droeneuh. Muka na jeuet ngui lom. Sang nyoe na kupiah halot, halot lé kupiah. Keumong ulée po. Nyan gubok jih ka itot. Gubok teumpat ibadat jih ka itot. Hana lé ka itot. Ka jeuet ka abée mandum. Ikheun lé ureuëng tot nyan. Juraij, nyoe gubok kah nyang ka lheueh kamoe tot. Nyoe kamoe tuka leubeh daripada nyang kana. Bisa saja kamoe ukirkan nyoe taméh-taméh kamoe ukir, kamoe peugét beuleubeh pada nyang kamoe tot. Itawarkan lé ureuëng tot, lé ureuëng gampông. Iseuôt Juraij dalam muka keumong. Gubok lôn lagée neutot meunan peugét. Meunyoe neutot trieng deungon toe trieng. Meunyoe neutot tika seukée, tika seukée deungon toe. Bék leubeh bak nyang kana. Bék leubeh bak nyang kana. Nyang muka ai hana kupiah. Gubok ka jeuet ka abée. Ilakée gantoe leubeh bak kana hai bi. Lagée neutot trieng-trieng neutuka. Bék leubeh. Nyan eu ka Juraij. Itanyoe nyang keunong banjir Aceh Timu, nyang peugét rumoh bantuan ka keunoe. Meu'ah, meu'ah, kon keunoe contoh. Mak nyang ulôn peugah keu nyan, bék gob keunong musibah, tanyoe nyang sibuk-sibuk proposal. Ini, Pak, ini nikira, Pak, roboh, Pak. Ha, padahai nyang roboh geurupoh iték. Keupeue tapeugah rumoh? Nyang keujeuet nyang keunong-keunong musibah, meunyoe ilakée lé ureuëng droen, meunyoe na reuloh rumoh, neujok KTP, neujok KK. Meunyoe na reuloh, jok, meunyoe hana, bék jok. Nyoe kon jok ju, kheun lom pajan cit lom. Kon-kon buet. I Juraij ka jeuet ka abée itot, iju peugét lagée itot. Itanyoe meureuloh tan. Nyan watée geumpa crah sagai bék, "Oh, ini, Pak. Ini, Pak, roboh, Pak." Ya. Ha, nyan yak mé lom foto lom. Ha, dong cit binéh crah nyan. Ha, hanjeuet meunan. Beu turot akai Juraij. Ha, meunyoe hana reuloh, bék peugah reuloh. Meunyoe peugah teudampak, peugah dampak. Meunyoe peugah droen na musibah blang, hana lôn. Man padé hanjeuet koh. Peue nyang jeuet koh keunoe lumpur. Teuma peue hana peugah musibah, musibah blang, tanyong bunoe blang, hana musibah, padé musibah. Makanya meunyoe na, meunyoe lagée tanyong meunan peugah, bék peuleubeh-peuleubeh. Bék cok keuseumpatan dalam keusempitan. Makanya keunyoe ureuëng Aceh mantong na sifeuet unoe, sakét Aceh laén, tanyoe juga sakét. Na meurasa seunang, na meurasa susah neuh. Teumusibah ureuëng nyoe. Susah lôn nunggu. Aku peugah nunggu. Mau teuk ureuëng taseudeukah ka tuléh untuk banjir atau neujok. Anak engku. Nyang kan persis lagée sidroe ureuëng inong geumé lakoe bak peukan. Geukheun lakoe, nyoe kadang inoe lé siat, kuat meurumpok ngon lé siat kuat cok péng. Ngon geudong meunan Honda. Teungoh geudong-dong meutrok ureuëng buta. Geudok-dok lé ureuëng buta. Meukhok lé Honda gob ideuet lé po Honda, meukhok lé ngon tungkat moto gob ideuet lé po moto. Ureuëng inong nyan ka geumo. Ka geuklik. Ka musok-musok geuh. Ikheun lakoe, peue klik? Teulak lôn woe. Kon. Peue jeuet? Sapa? Anak. Bunoe, teungoh lôn dong, lewat ureuëng buta, geukok-kok, geuteutôt-teutôt jalan, meukhok Honda gob, ideuet gob brat bunoe lakée poh geuh. Nyang meukhok moto lakée poh geuh. Kutanyong, lôn ka lheueh gobnyan bunoe. Ikheun lakoe, seudeukah na kajok? Hana. Sayang-sayang seudeukah ni teubiet. Kiban cara. Meunyoe sayang keu ureuëng meunimpa musibah, watée ureuëng mita seudeukah banjir neujok. Jok. Hai Teungku, nyan lheueh tajok, ada cingok keu jih. Nyawa goe salah. Aleuh hana jok, keu gob lom. Bah binai keudeh, kai pajoh itheung keudroe singoh. Tanyoe urusan jok, hana trok piôh jih. Bah binai keudeh, pajoh ju. Ha, eu singoh, gob meulangue lam lumpur, jih singoh meulangue lam darah singoh. Pajoh ju ata gob. Keujeuet bèk pajoh-pajoh ata gob. Nyang kola pajoh-pajoh ata gob, ijok seulimut 10 ôn. Bagi siôn sikureueng cok keudroe. Mubuet ju inan. Makanya, nyoe keuh nyoe. Oh, watèe taseumbayang, taseutôt ilèe garisan-garisan syarat sah. Syarat sah seumbayang pertama suci badan, kedua suci Watée cok pakaian lamari nak seumayang, piléh saboh-saboh. Tunyok lamari, haram, haram, haram. Ban saboh mari péng hareuem bloe. Na saboh miyueb halal, ban tatarék bajée kampanye. Ka keuh ngon bajée nyan jak seumayang. Dong saf keue, Allahu Akbar. Awak likot coblos aku. Peue coblos aku lom. Mai keu lé ngon, "Oi, bajée-bajée that goh seumayang halal. Man bajée laén lagak-lagak that goh haram, haram, haram." Kana taseumayang bajée hareuem han geutueng, sah teutap sah. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng ka suci-suci han geutueng. Maka pakai nyang suci, nyang suci. Péng bloe. Alheuh nyan suci teumpat. Seumayang, meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, nyan payah peugöt jambo i luwa saboh. Ubé paih musala. Allah. Lé saleuem lewat ureueng. Liwa goe pawa halal. Ma rumoh biréya goe haram, haram, haram. Makanya, nyang seumayang-seumayang rumoh hareuem, nyan seumayang sah, tapi hana geutueng. Karena beda syarat sah ngon syarat geutueng. Makanya hati-hati. Makanya leubeh göt cit beugob jok. Silop gob jok, bajée gob jok, rumoh pih gob jok aman. Mo bantuan. Dak uroe kiamat dak peuriksa pane trép, pane rumoh bantuan lewat. Tapi meunyoe rumoh tapeugöt péng droe, dak habéh soal. Pane péng ka bloe anoe, pane péng ka bloe seumén, pane péng ka bloe beusoe, pane péng ka bloe plafon, pane péng jaweueb mandum. Gleh cit. Gaji leubeh göt rumoh gét na ju. Hana meuci lagak-lagak that tapeugöt péng hareuem, lagak-lagak na ju meunan ju aman keudroe. Tabloe amba-amba lé nan, ha, aman taéh. Ulôn rumoh-rumoh ruhueng, hana payah bloe kipah angén, angén tamong rot ulôn. Moh raya-raya, lagak-lagak rumoh. Peugöt rumoh peuet-peuet tingkat. Sabab yo keu banjir. Nyoe jinoe hana peugöt lé rumoh-rumoh miyueb, kana yo keu banjir, peugöt manyang. Geupeutreun angén, nyang manyang nyan lé seupôt. Ici kan meunan, meugöt-göt ngon po angén, meugöt-göt ngon po ie, meugöt-göt ngon po apui. Soe po? Peugah bak Allah, "Idfa' anna warfa' annal ghala wal bala." Meunyoe dfa', bala nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah, ya Allah. Maka jih ladôm gurèe teuka meudoa bala dua goe, "Allahumma dfa' anna warfa' anna." Nyoe kheun dua goe, sigoe meunoe, sigoe meunoe. Bèk meunoe-meunoe droeneuh. Meunyoe meunoe ju sabe-sabe boleh juga. Tapi meunyoe dfa', ata nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah. Mandum na po nyan. Po, ya Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, bèk neubi lé, ya Allah." Nyang keujeuet inoe manoe-manoe bak HP, manoe lam lumpur nyan ka geujok kan? Ha, kon jih manoe mantong gok-gok abéh manoe. Ha, malam pudeb HP, culok-culok ulèe lalu hop, nyan ka geujulok kan? Nyang ka jeuet piôh keudéh, bak TikTok nyan ka jeuet piôh, nyang hana-hana pakèk bajèe ka jeuet piôh. Sayang syedara-syedara tanyoe, nyang kurek-kurek buet sidroe tengok mandum. Nah, meunan maka mohon kepada ureueng nyang kurek-kurek buet, ka jeuet piôh. Sabab watèe geupeungok mandum teuh. Nyan, syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian, suci teumpat meuhadab, man teungku kiblat ka singèt-singèt droe inoe, ho nyang singèt keunan ju, bèk gadong paké. Nyoe kadang dilèe meunoe, jinoe meunoe, peue awai-awai hana sah. Ha, igok kayue teuh nyang teupeurak-teupeurak nyan. Ho-ho nyang singèt keunan laju. Kana ureueng tiep-tiep geupeusingèt ka lheueh geukalon ureueng nyang carông lhôh nyan. Iji maséng-maséng na keumahiran droe jih. Geujujok cangkôi bawa jak u blang, geujujok parang bawa jak u glé, geujujok bot bawa meulaôt, geujujok nyaréng bawa meupasi, geujujok laptop bawa keureuja kantô, geujujok polpen bak ibu guru, geujujok gapu bak aneuk miet, geujujok Quran dan hadis bak ulama. Tajok laptop bawa jak u blang dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagèe geutak ateueng. Ipo tombol. Hana mahir. Na ureueng nyang ahli teuntang kiblat, na ureueng nyang ahli teuntang hilal. Ahli hilal imè tropong hilôh. Nyang lhôh nyan pih syarat jih mata beuseuhat, hanjeuet lhôh nèk-nèk. Meunyoe nèk lhôh geupeuke ka teubiet buleuen, rupanya bulèe mata meukuén. Man hi buleuen. Hanjeuet barangkaho, na ahli maséng-maséng. Lagèe teungku carông seumanoe manyèt, peugaphan manyèt, seumayang manyèt, mè manyèt ujrat, nyang paham teuntang bumi, ahli bumi. Tanyong bak ahli bumi, padum thôn jeuet tanom manyèt laén, ipeugah 60 thon siteungoh abad minimal. Paham ahli bumi. Tanyoe hana ahli, maséng-maséng na keuahlian droe. Na doktor, maka jih bék bantah-bantah doktor. Geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Bék bantah-bantah doktor. Kiban peugah doktor, lagée covid, hai bi mat bék mat. Maka hana seumayang, hana peue-peue. Teukeudi peungeuet thoi jih. Ureuëng maté hana desya, nyang tinggai ureuëng tinggai. Nyang desya ureuëng tinggai. Meuseumanyek hana seumanoe culok lam kulkas, hana desya, jiduek ureuëng. Nyang desya tanyoe. Tapi ureuëng asai lheueh meuninggai teutap meurusan ngon kuburan, walaupun manyét takeubah. Nyang hana Fir'aun hana keunong poh sabab sampoe Nuha mantong manyét jih. Teutap keunong poh. Ya, meunan. Nyoe syarat seumayang. Ka lheueh mandum kapa syarat, tamong. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum ka geuhôi? Limong, cibileueng. Suboh. Hayya 'alas shalah, sa. Hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhée. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet. Limong kali peuet, 20 geuh. 20 geuh geuhôi, meumeugrak han langkah. Meumeubeuet han punggong. Bak sekdes teugeuhôi. Peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté peunoh kantô geuchik. Watée geuazan, meusoja. Diazan pih nek-nek. Iga nyang pih hana geuazan pih hana awak laén. Gohlom geucodok cok keurak kontak sigoe nyan. Makanya teungku-teungku, mak kana aneuk sidroe dua i rumoh kan, jok bak buet keudeh. Han deuk bék yo, han deuk. Raseuki ka geutanggong lé Allah. Raseuki tanyoe lagée bayang. Singoh uroe ci jak lam uroe, kana bayang sampéng kan? Ah, ci cok bayang, neupoh bayang. Na gadôh? Bayang gob. Maksud bayang lôn, neujak droe nak bloh-bloh bayang lôn. Na gadôh? Han. Neucungke-cungke bayang lôn, na gadôh? Han. Oh, teuh kujak lôn, na jak bayang lôn sajan droe. Ho jak. Ho nyang tajak tanyoe keuneuk jak bayang. Raseuki nyang keu lagée nyan. Meunyoe ka jatah lôn, ho lam kujak keuneuk jak. Meunyoe memang jatah droeneuh, ata bak lôn jak bak droeneuh. Memang jatah droeneuh. Geukheun lé ureuëng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi, rot u luwa, teungoh tapajoh bada, rot bak tanoh icoh manok ipeuplueng. Kheun manok memang raseuki lôn. Makanya keu raseuki bak mubacut bak ragu. Raseuki na mamluk, raseuki na mau'ud, raseuki na madmun, raseuki na maksum. Nyang mamluk, nyang mau'ud, nyang madmun, na nyang maksum. Raseuki geubagi peuet, bék ragu-ragu. Jak jok bak beuet, jak jok bak beuet. Nyoe meunyoe mak na aneuk agam sidroe dua neujok bak beuet, seunang droeneuh. Neu-eu tiep buleuen Ramadhan teuka geuwoe teungku-teungku geucok ulée miet. Subhanal Malikil Ma'bud. Nyang teupo até nyang teunang. Nyang dong imum, Allahu Akbar. Nyang ureueng inong ka geuteukeubie tabeng keu salok soe imum. Ikheun lé teutangga nyan kan aneuk si pulan nyan. Aneuk jih, teunang teukeudeh aneuk jih. Iwoe dayah idong imum baca mabud. Aneuk gob jak beuet pinah-pinah dayah keudroe teunang teukeudeh. Tanyoe pinah-pinah cit. Nyang kudeungoe lé nèk pinah nusa keumangan lom. Peue jeuet keunan. Makanya meunyoe na aneuk, jok bak beuet. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat jeuet tasuba. Tanaman laôt, meu'ah, meu'ah, jak sikula tanaman laôt. Ka panyang tajak sikula, meurumpok jabatan, pangkat deurajat, maté tinggai keunangan. Tapi tanaman darat tajak beuet, adak hana jeuet taseumeubeuet, meuninggai manfaat. Cang jeuet seumeubeuet. Taduek lam dayah ka padum thon, na leueng ka abéh maté ngon tanyoe, bloh-bloh ngon tanyoe. Malém tan. Tapi dayah lorong teuh. Seunang teuh keudeh dayah. Ék seumayang hana tinggai. Dikeue lé ngon, padum thon ka dayah kah? 16. Peue jeuet keuh? Peue jeuet. Nyang hana jeuet ikah jeuet ilôn. Nyoe. Na jak ureueng ék beuet tanyong bak ngon, peue kitab. Awamé, kiban lapék. Lapék di bak gob. Ipeugah lé ngon kuneng, nyang kuneng-kuneng ipeuék mandum. Peue lom damon, kiban lapék mirah, nyang mirah-mirah ipeuék mandum. Igoe ipeuék kitab peuet boh, iji 16 boh ipeuék nyang mirah-mirah. Tapi manfaat. Manfaat. Trép-trép jeuet keudroe. Trép-trép maté keudroe teuh. Nyang beuet bèk piôh. Maka jih mak meunyoe na aneuk, ya jok bak beuet. Neueun teuk buleuen Ramadhan. Ka geuwoe dong puyoe dong. Nyang ka jeuet teungku-teungku, watèe neuwoe gampông, bunoe teungku. Nyoe tanyoe jak bak keudè, peuduek kupiah di meja, HP singét. Nyoe kupiah di meja, HP singét. Sigoe-goe teubiet lé bahasa Inggris. Nyan cukôp sakét teungku nyan. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe karena bèk-bèk roh teujadi lagèe nyan. Sayang, sayang. Nyang ka jeuet jak jok beuet aneuk mak, nyak na soe dan imum. Bèk buka-buka sana idang buet. Nyoe ureueng azan bèk teuba macam. Hayya 'alas shalah. Lheueh geuazan pitan ureueng, geucok ulèe mic geupeucéng seulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Hana jeuet trok. Sayang. Keujeuet nyang muda-muda azan. Nyang muda-muda dong imum. Nyang muda-muda baca subhana malikil ma'bud. Seunang göt keu di gampông. Seumayang jamaah bèk tinggai, nyang hana uzur. Tapi na uzur jamaah, dah hana geujak hana peue. Ka lheueh geutueng seumayang, geujak dak likot meulasah. Na ureueng lam mon, "Cok lôn. Cok lôn." Gak jingeuk. Jak jamaah ilèe, kuwai deh cok tu. Wah, hana lé. Tek wah hana lé ka timu pruet. Ah, berarti na nyang uzur-uzur jamaah teuk tanyong bak gurèe-gurèe watèe beuet. Bèk lé na nak beuet-beuet mak gampông. Nah, alhamdulillah, jak beuet. Wajéb jak ka wajéb jeuet, duek aju teubalèe. Ha, mè mata-matai éh aju. Sami'na wa ata'na. Neutèe-tèe ka seulaweuet, sallallahu. Keuh bak ngon kawoe nyoe ka jak cawoe, ka jeuet nyan. Nyang geukira ureueng lam donya wa droe kai, aliman wa muta'aliman. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng jak beuet, nyang laén hana jun hana jén. Lala babueng keubeue neukira ureueng nyan. Lam kitab tasawuf geupeugah, ureueng hana beuet sah takheun manyèt meujak-meujak, pi bèk neukheun hana teumé woe. Cit manyèt ka ureueng nyan, manyèt. Sah takheun tapi bèk neukheun. Makanya na beuet, beuet, jak ayo. Teungku kitab, bah. Mah hana tu'oh baca, jok keu ngon. Teuék di meulasah jok, pat kitab. Mai droen, hana tu'oh baca lôn. Mè. Eh, teungku ngon pih na mè kitab, mè ju, pukah. Teuma sigohlom pukah, eu teungku, ho teubai geupuka. Bèk teungku teubai uneun, tanyoe teubai wie. Nyan hi that aneuk umpama. Ha. Alian puka, ho nyang teubai teungku keunan teubai tanyoe, ngok-ngok mantong. Jadi teungku ka muphom-muphom. Ha, kalon-kalon cok. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat babah teugunci nyang meututoe jaroe gaki. Ho kamé jaroe lôn bi lôn mè-mè kitab. Ho kamé mata lôn bi lôn kalon kitab. Kalon-kalon cok hana baca. Teumasok pahala kalon Quran walaupun hana beuet pahala kalon dum. Eu-eu cok. Lop lé meunoe. Eu lé lôn, lop lé lôn. Keulakok lop-lop beuet tan. Keu peurumoh lôn dah na kubeuet nam kulak dah meulop tan. Dum pahala nyan. Hana pahala baca, na pahala kalon. Maka lôn atoe bunoe. Ibadat mata kalon Quran, kalon wajah ureueng. Cit nyang keujeuet nyang na mak ya kalon-kalon. Tapi bèk jak duek ikeue mak, jak beli mak. Kalon mak peue kalon-kalon? Ibadat mata. Maksud kalon beuseuring kunjong, jak kunjong mak. Tapi nyang jak-jak beuet, jak beuet ilèe. Bèk ban tapeugah nyoe that awak. Abu, peue mak? Ya, eu mak. Keu lé abu, kacok mak-mak kamé udah. Iji tajak beuet tanyoe lagèe Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i jak beuet, lagèe jok lé mak, "Neuk Muhammad Idris Syafi'i beuet, neuk." Beuet. Göt mak. Tanyoe meurumpok uroe kiamat. Ha, ambai ajoe beuet. Lheueh geujok bak dayah, uroe kiamat meurumpok. Ini nyang kon, duek ibu. Enteuk tem reuboh rieng kuat cok. Meugaji taak woe. Kawin macik woe. Sunat aneuk tetangga woe. Panen boh drien woe, keumukoh woe. Laula lim-lim laka sura alim, dan meukon kana-kana that jak ureueng malem. Ngaji bèk woe-woe, duek ju lam dayah. Nah, tanyoe mak-mak jak beuet, jak beuet. Nyang phon teuk rukon-rukon seumayang 13, rukon uduk nam, bateue uduk padub? Hom. Bateue seumayang 11. Ha, ka seumayang dong. Teukeubi. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lhèe boh, ya. Kasat, tarat, putak woe. Gabuk na. Oh, na gabuk neuwoe mak hana kan? Eh, nduk meunan kan? Eh, ron duek lôn dong. Oh, na kursi. Ada je duek kursi nikah janda. Bukan. Bukan, ka lôn peugah tanyoe. Takbir nyang peutamong lhèe boh kasa tarat, ha? Allahu Akbar. Ha. Ladôm panyang bar trép tamong. Allahu Akbar. Hanjeuet, ha. Bèk panyang bar, panyang Allah jeuet, bèk panyang bar. Allahu Akbar. Hu, kon u. Hu Akbar. Tapi beumangen bacut, bèk brat that, pi bèk ipoi babah teugok. Allahu Akbar. Dan nyan iteumé peunyakét wih-weuh yo tu. Nyan yo dah. Nyan meunyoe iteumé peunyakét nyan nyang dong imum nyang ka meutibah. Sah berdepan dan berapat, makmum dum likot. Gobnyan na keunong peunyakét nyan. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah, nyan ka ragu. Na itamong niet peue hana? Nyoe hana itamong ka hana sah seumayang. Hana sah seumayang, ka tatanggong dagom tanggong hana sah. Iji pih teupeue hana itamong seumayang. Alah, itu manjada. Alah, daripada taulang lom ikut deh. Allahu Akbar. Makmum, Allah. Makmum pikir rukuk. Igat je. Bismillah. Peue nyang meunoe seumayang? Na nyang bangai lam kawan. Hoi, Teungku Imum, peue nyang meunoe? Dikeulingan, bèk beuhaba deungon seumayang. Ka bateue jih lom. Itu kata boh tu untông hana beuhaba lom jih lom. Habéh meutibah gob tu. Nyang itu mé peunyakét nyang ka habéh dia. Ladôm bak uduk kotreb. Uduk. Nyang bulèe keuneng ka peunoh lam kulah. Nyan nan dupat keunong peunyakét. Peurtama, meuludah lam WC. Nyang keunong. Bèk meuludah-ludah lam WC. Asai ka tamong WC, papu-papu bèk. Nyang keudua, bèk peugah haba lam WC. Nyoe peutamong HP-HP, telepon. Ikheun meugema that su bang goe lam hotel bintang limong. Peugah haba lam WC. Hanjeuet keunong peunyakét nyan. Nyang keulhèe, pajoh makanan lam WC. Nyang keunong. Maah, kamoe agam, bèk tamong-tamong rukok lam WC. Kon ubé khém u. Nan mantong teumpat Iblih mang khém. Karena teumpat Iblih kan kupalang mon. Maka jih ureueng tamong lam kupalang mon hanjeuet pinah pakaian, karena na Iblih. Na Iblih pakèk pasan. Mana eu lé Iblih? Ah, mana? Ah, kon kai lé. Takbir, Allahu Akbar. Lheueh takbir, baca doa iftitah. Abéh doa iftitah, nyang baca-baca limong. Takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet dalam tasyahud, saleuem. Nyan nyang wajéb-wajéb baca. Nyang laén sunat. Nyang baca-baca nyoe beugét. Maka jih watèe duek-duek di rumoh mita kitab peurukunan, peuduek bak panteue, baca at-ta, at-ta. Nyoe pih saboh macam at, at, at. Peue cit at, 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 at inan. Fatihah beugét. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Bèk tinggai-tinggai. Nyoe pih Fatihah meukeuleuh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Ubena arwah meusaho mandum lam seumayang nyan. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungok. Iya, kenapa, Bang? Na sah, ya? Alhamdulillah, ka carông. Pane na nyang meujeukeubut tan. Beugét Fatihah. Nyan, Fatihah bupa, "Bismillahirrahmanirrahim." Tanyong bak gurèe tajwid. Ilôn tajwid hana gok pah. Ha, ilôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka jih meurunoe, gurèe-gurèe tajwid lam gampông jaga beugét. Karena ureueng peurunoe-peurunoe Quran. Ureueng peurunoe Quran nyan indah, lagak. Rumoh nyang beucahaya u langèt tiga. Peurtama rumoh ureueng baca Quran, keudua rumoh ulama, keutiga masjid nyan nyang tumboh cahya u langèt. Maka jih rumoh ureueng baca Quran indah. Jaga ureueng baca Quran, bèk anggap-anggap hina. Karena gobnyan dari Quran phôn jeuet tabaca kitab. Gobnyan nyang peurunoe. Anakum, banakum, tanakum. Watée ka malem hana yum lé. Watée uroe raya jak kunjong. Mé seudeukah. Na jak uroe raya bak gurée mak? Na, mé seudeukah 20 ribée. Sithon 20 ribée seudeukah. Nyang padum, nyoe sithon 20 ribée padum, tiga sumbeuk, 200, 200. Mé kuéh-kuéh keu gurée. Nyang kuéh pih kon kuéh leumiek, loyang. Karah. Igoe gurée sineuk teuk sigoe ngon loyang adoh. Ka tamé boh-boh lu kukus keu gurée. Mé susu-susu, peureugam péng ôn mirah meudua ôn. Teuleupah tawoe tanyoe teugeupniek amplop tinggai geutanyoe lom. Nyoe teugeupniek sigoe ngon amplop teupriek. Ôn mat parang lam amplop. Taubeuet anakum, anakum ka meuthon. Teuh uroe raya ôn mat parang. Maka jisayang keu gurée. Gurée Quran jaga. Bék nyang kunjong-kunjong cuma gurée-gurée nyang peurunoe kitab, gurée peurunoe Quran hana kunjong. Uroe raya jak kunjong gurée-gurée Quran, nek-nek dum nyan. Nyang keu gobnyan nyang seupôt-seupôt tanyoe ngon poh-poh kaso jameun. Tabeuet. Hin, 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 hin. Irama pi irama piyong ngon. Hin, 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 hin. Lheueh beuet ngon hana jijak woe lé beuet yoi. Makanya jaga gurée. Sayang keu gurée-gurée Quran. Nah, gurée baca kitab juga sayang. Seumayang baca Fatihah. Aleuh Fatihah baca ayat. Ayat baca. Teungku, meuteung kulhu, suboh kulhu, luho kulhu, asa kulhu, maghrib kulhu, isya kulhu, jeuet. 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 Keu lakoe kulhu sabe. Keu peurumoh roh dapat keulebihan lom. Kareuna soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala 10 juz Quran. Meunyoe baca surat Ikhlas, pahala 10 juz. Sigoe baca 10 juz. Dua goe baca? 20 juz. Lhée goe baca? 30 juz. Soe nyang baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" sampai habéh, 8 juz. Soe le pahala? Le kulhu, meunyoe kulhu 10 juz. Meunyoe "Inna anzalna" 8 juz. Maka jih lam buleuen Ramadhan dua boh geuboh sabe. Kulhu, "Inna anzalna". Na nyang keu lé, sah hana ayat laén? Toh hana laén, nyan pahala le that. Pahala that. Kulhu tu. Ha, maka jih seumayang bék tinggai. Ayat teuseurah, baca panyang boleh. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le lam sembahyang dong. Maka jih watée neudong, nyan neubaca Quran neubeuet laju. Teungku, meuseu lôn mat Quran jeuet? Jeuet. Ladôm inoe geupeugét lagée beuntuk meja, beuntuk meja. Ha, seumayang laju, deuh, deuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Kalon mana? Pastikan ka hana muphom lé. Oh. Itu biet su, peue nyoe? Keupeue meukeumpu nyoe? Bak droe meukeumpu nyoe ka masalah. Iya meunyoe hanjeuet lé, Allahu Akbar. Meunyoe hanjeuet lé rukuk laju. Ah, meunan. Boleh. Meuseu mat Quran boleh cit, boleh. Tapi watée rukuk mat. Watée sujud peutreun, bék watée sujud tiek sujud hanjeuet. Hana horeumat ngon Quran. Meulagée baroesa mantong watée banjir-banjir keunan Quran nyang teurendam. Nyan cok Quran nyan lumpur, rhah lé ngon ie suci menyucikan, seuleusai rhah jeumur, meunyoe memang hanjeuet lé tabeuet, simpan deungon nyang lagak. Simpan lagak. Bék lôn tanom nunggu, bék. Lheueh tatanom, meuninggai tanyoe, ipeudong rumoh tang Quran tanyoe tanom. Hana soe teupeu singoh, bék tanom, simpan, simpan. Ha, keubah beulagak teumari. Ha, meunan, simpan. Tapi rhah ilée. Quran, meunyoe keunong ék cicak, wajéb rhah, walaupun bulut Quran. Karena ék cicak, Quran hanjeuet keunong najis, rhah. Hanjeuet keunong najis Quran. Maji Quran, watée neumita dari keudè, diyue boh lapék sampel, sampel nyang plastik. Jadi dak keunong ék cicak, dak tarhah mudah. Hanjeuet keunong ék cicak, dosa, dosa. Neuk. Aku, ya Allah. Ka keuhom hana ureueng peugah lé. Keunan jeuet-jeuet yue siat teuk. Ha? Mudah-mudahan beujeuet keu aneuk. Haji keu aneuk. Bukai. Oke, lôn peugah mak. Seumayang. Aleuh nyan baca ayat, ayat baca. Abéh baca ayat rukuk. Allahu Akbar. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Jaroe, jaroe, ha, 5, 10, 15. Ka bunoe ka bateue. Iji meunyoe rukuk, sami'allahu liman hamidah. Beuseungab jaroe. Hana mot-mot. Nyoe rinong lam teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Ka bunoe ka bateue nyan. Na nyang sujud peutreun teuleukom. Allah. Jadi leukom, keupeue neuleueng teuleukom kok khek biang salah. Na sah nyan? Pat tacok sah nyan. Hanjeuet sujud di ateueh, karena teuleukom iék, watée tabeudôh iseudot. Ah, makanya sujud. Ah. Allahu Akbar. Sujud. Watée sujud beukeunong anggota tujoh. Ya kan? Anggota tujoh padum bah? Ha, sigoe tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tu. Oh, saboh teuk ulée. Ah, Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Memang alah, memang alah, memang alah. Habéh seumayang jeuet peulé geureupeng. Bateue ah. Meunyoe ureuëng na beuet taturi geumaru. Maksud na beuet kan gata mieng, tempel ilée, tempel. Tempel anggota rayeuk, nyan tempel. Lé tempel mek-mek ju. Ah, ah. Nyoe adak meutujoh goe han bateue, sabab sineuk. Ah. Nyan na beuet, nyoe hana beuet. Lagée wanyoe lam Seulawah tajak u Banda lakée pisang. Peue cit meunan. Nyoe bateue, 5, 10, 15, peue lom. Meunyoe na beuet taturi ju, cara geumaru sineuk nyan na beuet. Ah, nyan bateue. Ah, alheuh nyan sujud. Teungku, watée sujud pawai teuôt, pawai jaroe. Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai teuôt pun sah. Nyang bék awai ulée. Meunyoe sujud awai ulée, hana beudôh lé. Awai jaroe boleh, awai teuôt boleh. Di antara jaroe ngon teuôt toh afdal, afdal teuôt. Afdal teuôt. Allahu Akbar. Sujud. Alheuh nyan tempel. Aneuk gaki peudong. Peudong. Kana geuyue peudong blah di blah noe. Ah, teungku lôn ka ceumkam. Nyoe ubé-bé item dong. Tapi bék neudong bak teungoh, takot watée duek tahiyat meusak ié punggong ngon. Enteuk bék sambot nyoe. Hai teumé lheueh tahiyat. Ah. Kok jih meunyoe ka sakét, kaifa amkana ju, bagaimana mungkin aju. Selesai baru baca tasyahud. Lheueh tasyahud saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baca istighfar tiga kali. Soe nyang baca istighfar tiga kali setelah salat, maka Allah ampuni dosanya sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di tepi pantai, Allah ampuni istighfar tiga kali. Istighfar na lhée macam. Le istighfar. Na nyang tuét, na nyang panyang. Nyang tuét, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Nyang tuét. Nyang panyang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyang meuirama, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Nyang meuirama. Sibaca istighfar. Lheueh nyan baru Allahumma antas salam. Abéh nyan baca zikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Ratib tajam jeuet tapi beurôh. Meunyoe nyang tuét-tuét leubeh lagak nyang panyang-panyang. La ilaha illallah. Nyan lagak lom. Tapi meunyoe tajam jeuet, beurôh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan ratib. Boleh tajam, tapi beurôh. Abéh ratib, baru baca peue nyang tabaca. Soe nyang baca ratib lheueh seumayang, tapi beumeusambong kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan 24 boh huruf, tujoh boh kalimat. Soe nyang baca dobel dua, geupeuamphon desya, 24 saah geutôb neuraka tujoh. Karena tujoh boh huruf. Makanya nyan watée baca beudobel dua, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah beudobel, nyan geutôb neuraka tujoh, geupeuampon dosa 24 saah karena 24 boh huruf. Ahli nyan baru doa. Ad-doa ra'sul mukminin. Ad-doa ra'sul ibadah. Doa nyoe panghulée ibadat. Ureuëng baca doa, amin-amin tok. Soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe bak huruf amin. Alif, mim, ya, nun. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Amin, amin tok. Hana payah baca doa, pangkai amin. Amin. Tapi beuet jaroe beugét, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyoe meunyoe ka meunoe ka brat peureulée. Panyang boleh. Teungku, na ureuëng kan, teuh baca doa lé teungku imum, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha beudôh. Nyan kiban na? Nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi pijeut, hana pijeut. Pasrah that, hana meucit that. Jaroe inoe beudôh. Peugét ah. Amin ya Allah. Sigoe amin, peuet droe malaikat. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Abéh, teungku meuseudoa basa Aceh jeuet? Jeuet. Tapi nyoe basa Aceh beuna basa Arab lé bak phon. Meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lhée boh. Nyan basa Aceh aju. Nyan meunyoe basa Aceh kok le phon lakée. Poh 8, poh 12 lom habéh. Ya Allah. Neubi ya Allah beuseulamat iman lôn. Beuseulamat iman lakoe lôn, beuseulamat iman aneuëk lôn, beuseulamat iman mak lôn, beuseulamat iman keuluwarga lôn. Ya Allah, neubi beumudah rezeki lôn ya Allah, rezeki nyang haleue ya Allah. Nyan lakée aju. Ka panyang ka hawa laén, ya Allah. Neubi biet ku blah meutoh ya Allah. Neukira aju ya Allah, ka yue kira hawa Allah. Nyan bék roh yue meukira hawa Allah. Doa bék rinci, bék umum. Doa bék rinci, bék umum. Maksud bék rinci meunoe? Bék meuatô that. Ya Allah, neubi biet kupeugöt rumoh, biet kupeugöt rumoh, alian kubloe piréng, sendok, glah, alian cupé, alian ranjang, toilet, ya Allah, biet kubloe spring bed, kipah angén. Bék na atô, nyan bék rinci. Maksudnya meunoe, "Ya Allah, neubi biet lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh." Ha, kan? Nyang keudua doa bék rinci. Keudua bék umum. Maksud bék umum, "Ya Allah." Tanyoe adak hana, meusé Allah siat geuteupeue, lam até droeneuh geuteupeue, lam até lôn geuteupeue. Tapi kareuna hana tem lakée han geubi, beutalakée geuteupeue, geuteupeue. Lam até droeneuh geuteupeue, peue nyang hawa, peue nyang hon geuteupeue. Hawa keu moto, hawa keu Honda, hawa keu rumoh, geuteupeue. Tapi han talakée han geubi, beutalakée. Tapi watée talakée bék umum. Bék meunoe, "Ya Allah, adak sikan teupeue peue payah peue malam. Neubi ju ya Allah." Hana meunan. Peugah bak Allah, sikrek-krek peugah. Bék rinci, bék umum. Alheuh nyan watée neumeudoa, ka abéh seuleusai doa ngon basa Aceh, tôb wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah, rahôb muka. Alheuh nyan bék ilée beudôh bak seumayang, baca peuet boh bait. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Allah, syurga Firdaus keu lôn han patot, nuraka jahim han ék lôn theun watée neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, Kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya, desya ulôn lagée anoe di binéh pasi. Oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Baca tanyoe lheueh salat. Cuma bék pakai irama. Irama, irama droe tu. Hila, hila. Keu lakoe ka iem keudeh keumpah that irama keu nyan. Nyan meunyoe geuiem bak punyueng lakoe baca lom. Soe nyang baca Ilahi lastu lil firdausi a'la, lheueh seumayang lima waktu, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam, nyan. Jeuet na tanyong kan? Jeuet, teuma hana baca kan? Baca. Abéh seumayang, seuleusai seumayang, inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 salat. Paleng phon that. Maka ureuëng nyang hana salat, nyoe desya nyang paleng raya ureuëng tidak salat. Maka jeuet adék-adék, abang-abang salat, mak salat. Bék gadoh tuléh-tuléh bak HP, "Aku jadi imammu." Lheueh tuléh seumayang tan. Droeneuh mak pih meunan, mita meulintée nyang na salat, hana meucéh na moto. Moto malam nyoe peureulée, malam nyoe na, han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan ma moto gob. Tapi meunyoe meulintée na seumayang seunang, seunang, na seumayang, na salat. Mang kiban cara tamita meulintée na salat, undang u rumoh, seumeugréb. Trok u rumoh. Cok HP bak aneuk tanyong, toh nyang ka reuncana nyoe pat nyoe. Yue jak keunoe u rumoh. Mé HP neupeugah bak lôn. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh mak, pajan mak, pajan ka meukawen ngon aneuk lôn? Lôn deungoe-deungoe reuncana ngon si adék ya. Insya Allah mak. Ah, jeuet. Tajak aju keunoe sigohlom mugreb, kareuna lheueh mugreb trok awak laén. Nyoe nyan bahasa mak. Sagam nyan hana meunoe. Bulat sigohlom trok mugreb ka troh rumoh. Peudong honda-honda, tamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan mak ka preh aju ngon ayah. Ka duek bak ruang tamu. Barô keuneuk peuphon peugah haba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka su azan meulasah. Kheun ayah, "Nyoe ka mugreb." Lheueh mugreb tasambong peugah haba lom, taseumayang ilée. Ah, tatueng seumayang ju ilée. Ah, nyang jalan dara barô kai kheun, "Khusyuk asyuk. Khusyuk asyuk." Ijib lagée aneuk kurma lah bah. Ah, ka udhu, ka leueng sajadah bak ruang tamu. Keulayak, nyang peurasaan batuk bacut. Gata tudong dong imum siat. Latih jalan linto ka keuneuk meuramah. Keu makmum mantong tadong, keu imum teupot nyoe lom. Ka paloe. Di dara barô kek, kek, kek. Dung, dung. Dung, dung. Rong tapi-tapi na WA lôn aku jadi imam mu, teupot nyoe dong ju. Ka keu, ho dan jak ada masih kalau rumoh gob. Maka mungkin dak wo. Alah. Ayat dua ka mak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya 'alas shalah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Mak tuan ka i dalam, ayah tuan. Dalam dara barô dalam. Tinggai linto nyang akan keuneuk meuramah sang. Alah, tadong ju pai idong aju. Ata ka leupah tatuléh jadi imam mu, keuteupot nyoe phon. Tapi sibangai-bangai ureuëng Fatihah leupah. Allahu Akbar. Tuan ni. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana preh gob sidroe ya. Dayah tuan pih hana that geupeureumeun. Ayat, ingat nyoe peue ayat tabaca. Tabaca panyang hana nampak piôh, tabaca tu'ét hana hi imam, imam mu tu. Nyang sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la ya'uddu ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ayah tuan, "Amin." Tinggai geupeujeuet ka dua geu amin. Dok kai rukuk, Allahu Akbar. Lheueh saleuem keu lé tuan. Peujeuet dua geu amin seupôt nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe calon meulintèe, seupôt nyoe keudeuh ukeue bak kajak lé keunoe. Hanjeuet keubuet lagèe nyoe tajok aneuk teuh, reuloh aneuk teuh. Makanya neueu meulintèe minimal nyang na seumayang ka jeuet, nyang na salat. Adék-adék pih meunan. Adék-adék pih meunan. Karena salat nyang pertama. Salat penting jih watèe di saat tamong kubu, nyan nan phon. Ban geucok dari rumoh geumè ujrat, geuusong lé ureueng geumè teubaho, ka tanyoe jak ujrat. Nyan watèe geumè ujrat, na lambaikan tangan lam kurunda, teuma han deuh, nyoe deuh pih han teujok ba. Ibu jaroe lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Nyang meuseudeuh keu lôn keu imum ceubeutôi lé, jaroe ka jibiet lom. Han deuh geutanyoe. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mè ju ujrat. Troh ujrat, peuduek binéh kubu, beudôh ureueng pinah aju nyan mandum patamong lam kubu. Nyan watèe lheueh peutamong lam kubu, nyang dong-dong binéh kubu baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadri" tujoh goe. Bah habéh, tujoh goe baca bak tanoh lhèe neuk. Lhèe neuk tanoh reugam-reugam, baca "Inna anzalna" sampai habéh, tujoh goe baca. Lheueh baca, jok bak teungku nyang na lam kubu, yue peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentakhfifkan pertanyaan kubu. Lheueh nyan urôn ju tanoh, lheueh selesai tarôn mandum, peuduek batèe, pula bak lawah, plè ié beudôh woe. Abéh tawoe mandum ka trok. Meunyoe malaikat pencabut nyawa, malaikat maut, sidroe kirém. Malaikat pembawa rezeki, sidroe kirém. Malaikat peutron ujeuen, sidroe kirém. Malaikat lam kubu padum droe? Padum? Dua. Nyang laén sidroe-sidroe, trok bak lam kubu ka dua. Soe brat ateueh ngon dalam? Dalam. Nyoe na rencana tamong peue hana? Hana? Mana peue hana? Nyoe kalon hi wajah-wajah mencurigakan teuh mandum malam nyoe. Nyang model teubiet dari rumoh sôk silop kireuh-kireuh ilèe nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe gulai tamong lagi. Adak nyan tamong pike rak rayeuk, rak ubeut ilèe tamong. Hana trép lé nyan. Watèe duek ngon-ngon cerita-cerita, ilôn saka keunong keureupuk muling hanjeuet kunyue lé watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Iteuôt deungon ilôn lagèe kah, tiep beurasa keunong bak panah, icop nyoe, nyoe tumboh watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Nyoe lôn kalon hi, nyoe cit wajah-wajah le cerita mandum. Ha? Hana trép lé kajak woe bak Allah. Na yo kuburan peue hana? Yo, keumah yo tu kuburan. Kuburan raudhah min riyadil jannah, kuburan lubang daripada lubang neuraka. Maka jih takot nyoe. Lheueh geutanom trok malaikat. Ya janazah, beudôh. Teuduek lagèe thot. Bantu ku geupan ho, benteng balong lôn bèk lôn tamong. Ya janazah, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Jeuet tajaweueb. Keuhon ku meuteumé tapai, jeuet ku. Kau nyang tapai meujaweueb. Nyang tapai nyoe nyang meujaweueb jih. Han keumah ata nyan. Makanya adik-adik, adak tajak sikula panyang-panyang, hana gata nyang kubu. Wa ma matematika. Hana. Wa ma fisika tuka. Hana. Nyang geutanyong man rabbu. Nyang keujeuet droen bèk neujak-jak beuet. Ilôn mak teukualang kan sedih kupina kan, ingat lôn pina. Lam keuadaan banjir, geuintat aneuk rumoh sikula. Lam banjir geukok geuintat. Beuet likot moh, meugeupeurumun hai. Lôn, wah, teungku, ya Allah, peue jeuet meunoe lé? Beuet hana geuintat meunan. Am dia keuna geupeuék ateueh honda geuintat bak dayah, bak pintoe dayah geupeudong trôn beuet. Pak péng, meureubai teupô. Hana. Na kajak-kajak, kajak tan keunan. Teutanyong, hana jak beuet ka bana, hom teungku kajak peuék layang. Adak tacok awak nyan taboh teuraje tapeuék layang. Hana kiban bak beuet. Meunyoe bak rumoh nyoe hana beungéh lôn rumoh sikula, sabab lôn ureueng jak sikula cit. Tamat man ilôn. Tamat. Ijazah udah holeh lé hoka. Pokok jih nyang peureulèe lôn keumeung peugah, beuet na jak jok beuet mak bu beuleuleung keu beucut-cut, donya pih beuna akhirat tatuntut. Meujak beuet, beuet. Lagèe bahasa meurunoe, bahasa krek-krek sapeue beujeuet teuh. Bahasa Inggris beuna dua krek. I love you, no smoking. Nah. Hah? Bahasa Indonesia beuna dua krek. Hah? Pat teuntèe teuk keunong ceuramah keudéh u Batam. Nyang deungoe awak nyang bahasa Melayu, bahasa Aceh hanjeuet jih. Kai tanyoe, geutanyoe mandum, apa ngomong tu, Ustaz? Peugah teulah gob, tanyoe hana teupeu. Makanya payah taikuti irama. Pernah nyan salah-salah mandum. Maka jih sikula beuna, beuet pi beuna. Bèk kula mantong, lam kubu. Hana gata nyang tu, wamam matematika hana. Tinggai mandum mata nyan, lam kubu man rabbu, jawaban jih ata lam seumayang. Meunyoe yakin taseumayang, insya Allah leumpang. Man rabbuka, Allahu Rabbi, karena lam seumayang Allahu Akbar. Wa man nabiyuka, geutanyoe teuh nabi, lam seumayang na taseubut nabi. Wa ma imamuka, teuh imum, lam seumayang na tabaca Quran. Wa ma kiblatuka, teuh kiblat, lam seumayang dada marah kiblat. Wa ma dinuka, teuh agama, lam seumayang ureueng nyang seumayang ureueng peudong agama, ureueng hana seumayang ureueng reuloh agama. Maka jih jaweueb dinul Islam. Geutanyoe nyang keunam, ya janazah, wa ma tauhiduka, teuh tauhid, mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan afal. Wa ma ma'rifatuka, teuh makrifah, membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Wa man ikhwanuka, teuh saudara. Mukminin, mukminat. Lam seumayang kadang tabaca mukminin bak ujong doa iftitah. Wa ma ana minal. Maka jih jawaban jih dalam seumayang mandum. Abéh geutanyong bak lapan, teudong ureueng lam kubu, paih tari. Nabi Muhammad teudong. Geutanyong lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureueng agam nyoe? Soe nyoe? Tapi meunyoe tanyoe galak keu Nabi, rindu keu Nabi, leumpang. Nyang malaikat, "Habibi, habibi, Rasulullah, Nabi lôn nyoe, Nabi lôn." Leumpang. Tapi meunyoe hantom seuleuweut keu Nabi, keumudian nyoe. Itu biet su. Ku deungoe-deungoe, ku deungoe-deungoe. Geubeuet teungku apam geuseupôt. Ku deungoe-deungoe, deungoe-deungoe. Nabi taituri. Makanya secara setor tanyoe bak Nabi kiban. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet, khusus. Lôn baca, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat nyan geudeungoe nyang lôn baca. Geuleuh geudeungoe geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata nyang beunama Fulan bin Fulan ucap seulaweuet keu gata." Sigoe lôn kheun, sigoe geujak. Dua goe lôn kheun, dua goe geujak. Siuroe lôn kheun 10 goe, 10 goe geujak bak Nabi. Siuroe lôn kheun 100 goe, 100 goe geujak bak Nabi. Nama lôn, nama mak lôn, nama ayah lôn, na tracing bak Nabi lom? Hai tiep uroe geupeugah. Hana muphom, mak? Lôn reuncana, reuncana. 2029 na ék caleg. Reuncana. Nama lôn na tracing bak ureueng? Hana lé. Poto-poto lôn singoh watèe kucalon caleg, kutipèk-tipèk lam gampông. Nyoe droen pasti watèe tamong lam tong jak cok. Geh, teungku nyoe ka. Ilôn nyan ju. Pluk, cok. Tumboh bak mata lôn. Nyang peureulèe peugah, nama lôn, poto lôn, na tracing bak masyarakat? Hana, kareuna seuring lôn jak. Jadi, meunan umpama, sigoe taucap seulaweuet, sigoe geujak malaikat bak Nabi Muhammad. Dua goe taucap, dua goe geujak. 100 goe taucap, 100 goe geujak. Nama tanyoe tiep uroe geuseubut bak Nabi. Nabi ék hana geuturi tanyoe uroe kiamat? Meunan kubu mantong geu, "Oh, nyoe nyang kirém-kirém saleuem keu lôn." "Ya Rasulullah, nyoe lôn nyoe. Seunang keudeh. Nyoe kon hana Allah. Lôn uroe lhèe goe. Lheueh suboh lhèe, lheueh luho lhèe, lheueh asa lhèe, lheueh meugreb lhèe, lheueh isya lhèe. Kureueng kali lhèe, 15. Lhèe kali limong, 15. Koh suboh na jaga tinggai 12. Siuroe seumalam seulaweuet keu Nabi 12 goe. Ék taturi Nabi lam kubu nanti. Maka jih nyoe woe nyoe ka jeuet peuleueh seulaweuet. Bujak. Bujai. Na jak u blang, mak? Ah, serat seumula. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok göt? Nyoe kon, na kajak khauri baroesa. Na ka linto hana jeulaih. Khauri pih meugah si leumo, droe boh panah mandum. Seudeukah keu kuboh 15, kuweuek 10. Putra lam blang tu nyan. Gadoh fitnah gob, upat gob, caci maki gob, dengki keu gob. Bèk lé, seulaweuet, seulaweuet. Nyang sidroe sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sidroe tu salatullah salamullah. Nyang sidroe tu thala'al badru alaina. Nyang sidroe tu hana teupeue. Nyang hana teupeue kheun. Agoe, cok. Pokok jih tok ju. Nyoe kan teungoh seumula mupat, mat lé keuieng. Nanti rukuk lé lom. Rukuk poh 7, i'tidal poh 1. Mupat saja. Bèk lé dengki-dengki keu gob. Di langit ada matahari, di bumi banyak orang dengki. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, suka mencari kesalahan orang. Teungoh seumula cari-cari salah gob. Kupu dah seutôt-seutôt aéb gob. Soe nyang buka aéb gob, geubuka aéb tanyoe lé Allah Taala. Soe nyang som aéb gob, meusapat ngon Nabi dan meuninggai. Nyoe kan seulama na HP, aéb gob jungkat mandum. Padahai nyan ka gadôh ata nyan, cungke lom. Mubuet ju, preh uroe kiamat. Geubuka aéb tanyoe teungoh nam ho tajoh teuh. Maka jih nyoe bèk lé tanyoe banyak-banyak salawat. Nabi Isra dan Mi'raj geujak cok seumayang geupeutreun keunoe bumoe. Watèe geupeutreun seumayang siuroe simalam limong boh watèe 17 rakaat. Geuyue seumayang bak tanyoe berwaktu-waktu. Na ibadat khusus teumpat khusus waktu. Na ibadat khusus teumpat hana khusus waktu. Na ibadah khusus waktu hana khusus teumpat. Na ibadat hana khusus teumpat hana khusus waktu. Nyang khusus waktu hana khusus teumpat sembahyang nyan hana khusus teumpat. Khusus waktu. Jeuet seumayang luhô poh 11? Han jeuet, khusus waktu. Teumpat jih leubeh mulia dalam masjid. Nyang keudua, khusus teumpat, khusus waktu, yaitu haji. Haji payah peubuet buleuen haji, teumpat jih u Meukah. Kadang hana péng jak peugleh Seulawah, jeuet tawaf lam Seulawah? Han jeuet, karena khusus teumpat, khusus waktu. Nyang keutiga, hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Contoh, baca Quran, nyan hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Maka jih jeuet beuet bak kubu, na beuet kuburan nyoe. Nah, beuet. Cuma ureueng beuet bèk lakèe ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakèe. Geujak ureueng gampông, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neujaga kubu lôn, mak lôn, padum simalam?" "2 juta." "Meuhai that ko, jaga keudroe." Pane meuhai 2 juta. Man ka tabeuet bak kubu. Nyoe teungku-teungku nyang beuet bak kuburan, bèk main-main HP bak kubu gob. Bèk teuk na ngon video call, "Ni, di kuburan ni. Ni tilawatil kuburan ni." Nyan meunyoe roh bak kubu mak lôn, kukoh uruk, dan nyan saboh teuk. Bèk main-main HP bak kubu mak gob. Gob ijak tanyoe baca Quran, baca Quran. Man na ureueng peugah bid'ah gob, nyang peugah-peugah buet laju, nyang beuet-beuet laju, hai tam dawa lé donya akhirat kiamat. Hai tam dawa malom nyan, nyang peugah-peugah laju. Lagèe tulak kafarah, na nyang peugah nyan proyek teungku, nyang peugah-peugah laju, nyang tulak-tulak laju. Hai tam paké lom, hai tam paké lé. Meunan laju. Sabab maken carông tanyoe, maken laju salah gob. Nyang deh maté, iji maken carông, maken deuh salah droe. Bèk maken carông, maken deuh salah gob, nyan nyang bahaya nyan. Nyoe mangka carông ka cungke-cungke, ka ini hana dasar, hana pulat. Tulak-tulak breuh nyan. Tulak aju hana peue. Tulak aju. Eunteuk lheueh tulak tapeutupat masalah eunteuk. Nyang peugah-peugah han jeuet tulak, neuhôi geuh nyan pakat tulak dua goe jeuet keudroe. Sabab jih meunyoe na fulus, mulus, hana fulus, mampus. Meunan. Ata dawa jih kon dawa peue laén, kon dawa peundapat, karena dawa peundapatan. Nah, asai ka kureueng peundapatan, gawat dawa aju jih. Ya, meunan. Padahai putra masalah kafarah fidyah nyan lam kitab dum geutuléh. Nyang peubuet As-Subuki lom, ulama mutaakhirun lom. Ka jeulaih-jeulaih ulama mutaakhirun nyang peubuet lom. As-Subuki lom, mazhab Syafi'i lom. Ureueng karang-karang kitab nyang peubuet. Tanyoe nyang baca kitab ka tham-tham buet ureueng nyan. Aneh tanyoe. Ka cit tanyoe le konslek akai teuh. Hana peue-peue dabrak lé ulama. Ngon Imam As-Subuki jeuet keulawan. Nyan ka lagèe manok cit tanyoe. Watèe hana trok manok, po-po ku'ungok-ku'ungok cuco tampông. Tapuwoe manok siam gadôh aju. Bak tatiek manok siam kayue geurupoh lheueh. Bunoe ho kai ku'ungok-ku'ungok manok. Kalon-kalon lé lawan soe. Watèe tadabrak teuntang fidyah soe lawan. Watèe tadabrak teuntang masalah qadha seumayang soe. Ulama ilèe nyang tuléh dan nyan, meunyoe hana geutuléh di ulama pih hana geupeubuet. Di ulama nyan pih geuseutôt ka lagèe galak-galak gobnyan, i gobnyan uroe malam hana geuéh. Di tanyoe i babah jeuet peuleueh mujahid. Imam Syafi'i hana geuéh malam sampai geukarang kitab. Sampai jak jingok lé aneuk Ahmad bin Hambal, sampai jak tanyong, "Ya Imam," geupeugah, "ayah droen hana neuéh malam, beuklam teuk lôn jak jingok neuéh goe." Geuseuôt, "Hai neuk, lôn beuklam hana lôn éh, syarat lôn éh nyan lôn karang kitab, 75 boh bab." Syarat geuéh karang kitab. Mantong mangat tabeuet na ureueng lewat-lewat. Ka poh 2 watèe soe keuneuk duek lom. Habéh sunyi dum. Nyoe awai tabeuet pok-pok keue. Teuka poh 3 watèe pok-pok rueng. Nyang kheun bangon soe lewat kalon bèk plueng. Nyang meunoe poh 8 mantong eu Quran, poh 3 pane na eu lo kapai. Hin. Qalu. Dirama pingon hai teumé geu silop. Maka jih beuet bak kubu, wai ta, sitang koh yo. Nyan nyang lôn peugah mak, beuet bak kubu na dasar. Ibnu Umar geudeungoe bak Nabi, apabila meuninggai geuyue baca bak ulèe surah Al-Fatihah, bak gaki pangkal surah Al-Baqarah. Maka jih lôn peugah bunoe ibadat na khusus teumpat khusus waktu, na khusus teumpat hana khusus waktu, hana khusus teumpat hana khusus waktu. Contoh baca Quran. Teumpat hana butuh, hana teukhusus, waktu hana teukhusus. Kapan saja boleh baca Quran, di mana saja boleh, asai bèk teumpat kuto. Nyan meunan. Makanya sembahyang tanyoe fungsi jih dalam kuburan. Lheueh geutanyong Nabi, selesai. Aman. Meunyoe jeuet tajaweueb teuhah rot ulèe, deuh keu